ย่าฮอต้องคุยก่อน เพราะว่าเกมยังโหลดอยู่ เอตัว เอ๊ะอะไร default ตึ๊ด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 เอะนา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 เฮลโลเฮลโลคุณชิวสวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้ง แป๊บนึงนะ ฉันกำลังดูอยู่ว่าไลฟ์ฉันมันมีเสียงใช่ไหม10 นาที10 นาทีมันกำลังอันแพ็คกิ้งอยู่ ไม่มี ไม่มีเหรอ เชียวมีสวัสดีไม่ได้คุยกันตั้งนานไอเปิด BGM เสกเทอร์โบชาร์จให้หน่อยเสกยังไงอะเสกยากจัง วันนี้วันค้างดิไปครับนะกันไกลฉันอยู่ไหนแป๊บนึงนะหยิบกันไกลแบบคือระหว่างรอก็เลยไปหยิบขนมมา ต้องโหลดเพิ่มอีกตั้ง72เลยเหรอของฉันมันโหลดเพิ่มแค่2เองนะเธอโหลดไม่เสร็จเหรอเย้ยะโฮ69มันตอนแรกไม่นะ ตอนแรกของฉันมันน่าจะเยอะกว่านั้นมั้งของฉันของฉันก็69ตอนแรก แล้วตอนนี้ก็คือ7ตอนนี้มันก็โหลดมาอีก2 กิกก็กลายเป็น72อ๋อสวัสดีสวัสดีอืมไอขนมปังกระเทียมชีสแบบกรอบที่ซื้อมาตอนวันไม่อร่อยแฮะว่าแล้วคุณแม่สวัสดีค่ะแต่ขาไก่อร่อยนะดูขาไก่มาแลกกับขนมปังได้ไหมไม่ได้อร่อยขนาดนั้นอะไก่คุณไงคุณไงพี่ผมจะไม่กินอิตาลีเลยกินแล้วนี่เปิดสวัสดีในไก่ช่วงนี้หายไปเลยนะไปไหนมาทำไมมันทำไมเกมมันโหลดแล้วมันก็อันแพ็คกิ้งแล้วมันก็นู่นนี่นั่นนานจังแล้วสิ ได้แล้วเหรอ อันนี้มันเขียนว่ารออีกแบบ10 นาทีมันตลอดเลยฮะทำไมอ่ะฉันไม่เข้าใจอืม
คนเข้าเยอะน้องมันจะไม่แปลกใจจริงบ้าคนเข้าเยอะเหรออืมพูดอย่างนั้นก็ถูกนะอืมอันแพ็กกิ้ง70 กิกจ้ามีเพื่อนคนหนึ่งโหลดเสร็จละในสตรีมเอาคือเพื่อนในสตรีมตอนเนี้ยทีละคน2 คนอะคือแบบเด้งเขาหมดเลยกระซี่กันเต็มไปหมดเลยนอยมันแฟนที่บอกว่าพรุ่งนี้ต้องไปเรียนวันนี้จะนอนเร็วถึงเล่นโดตาอยู่วะงงครับงงประกาศตัวเป็นพ่อมดกันใหญ่เฮ้ยไม่ใช่นะคือเราอะนะได้รับจดหมายมาอย่างบริสุทธิ์เลยนะปิ๊งปิ๊งแต่ตอนนี้ก็ดึกแล้วถ้ามีคนคิดว่าจะอยู่ดึกขนาดนี้ก็อย่าลืมหาอะไรแคะกันไว้ก็ดีนะจดหมายส่งมาสินะใช่จดหมายแหละจดหมายแล้วหลอดเงิน ขอบคุณทุกคนมากนะที่ทำให้เราได้มาเป็นนักเรียนฮอกวอตส์เย้ความหวานวัยเด็กอีกนิดนึง84/72แล้วเดี๋ยวเอาไอ้ขนมไม่อร่อยนี่ไปเก็บก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะพยายามให้มันอร่อยขึ้นในการเอาไปยัดแอร์ไฟเออร์ใหม่ให้ได้ได้มาว้าวทำงานวิโกน่ารักคนดูเลยเอ็นดูเย้ขอบคุณค่ะโอ้ยเจ็บโอ้ยเข่าลูกโอ้ยเข่าเตะตกน่ารักเหรอเดี๋ยวเราจะพยายามคอมมิชชั่นอาร์ตเรามาแจกทุกคนเยอะๆนะเย่สวัสดีพี่ซีมาเกาะเบาะแล้วอ้าวขอค่าเกาะเบาะด้วยค่ะ เขาเป็นพุดดิ้งอยากกินพุดดิ้งจากร้านคาตานากามูระมากอยากได้พุดดิ้งมากค่ะ แต่ช่วงนี้พยายามลดของหวานอยู่นะถึงวันนี้จะเพิ่งซื้อพุดดิ้งนมสดจากร้านอุ้มไม่กับเค้กมาก็เถอะร้านนี้เอาที่ไหนเปิดนั่นสินะโอ้ย45แล้วเร็วรีบอันแพ็คชาวบ้านเขาจะไปเป็นไอ้นี่กันหมดแล้วไม่ได้นะมันจะไปเรียนสายไม่ได้ปะเล่นมีอินโหเซตอัพเปิดเกมอย่างยาวเธอได้เข้าเกมแล้วเหรออย่าเพิ่งสปอยนะฉันยังหยุดติดอยู่หน้ารั้วอยู่มันอันแพ็คช้ามากเลยอะบ้าโมที่สุดเร็วคนเขาต้องทำมาหากินเร็วรีบอันแพ็คปิ๊ก
มีอะไรให้สปอยเลยจริงปะเลือกเข้าบ้านไหนอ่ะหรือว่าแบบไปทำควิสออนไลน์มาแล้วหรือเปล่า มีใครในช่องแชทอยู่บ้านไหนบ้างเหรอในฮอกวอตส์มีบ้านที่แบบตัวเองถ้าสมมติว่าเป็นคนที่เคยเล่นพอตเตอร์มอลหรืออะไรเงี้ยมันจะเคยทำควิสอะคุณปาวันตีแม็กยังไม่ได้เลือกบ้านเลยเลือกได้เปล่าถ้าเลือกไม่ถูกอะไปทำควิสออนไลน์ก็ได้นะของเว็บพอตเตอร์มอลหรือตอนนี้มันชื่ออะไรวะสักอย่างอะแต่ว่ามันก็แบบทำให้เลือกได้ง่ายขึ้นเว็บควิสระเบิดเหรอมาจริงมะไอเว็บวิส a ดิ้งเวิลด์อะนะไม่คิดว่าจะไลฟ์วันนี้ปัญหาระดับโลกของฉันจำรหัสตัวเองไม่ได้เอ้ยเข้าได้ละไม่จบไม่นอนใช่ไหมไม่ใช่อยู่บ้านเหลืองเหมือนกันอยู่บ้านเหลืองมีใครอยู่บ้านเหลืองยกมือบ้านเหลืองยกมือเป็นเด็กบ้านเหลืองคือขอพื้นที่คนบ้านเขียวนะคะยากจังเลยนะพอดีเราเป็นบ้านแบบบ้านเด็กดีอ่ะไม่เป็นไรนะไม่ต้องห่วงนะเด็กบ้านเขียวฉันอาจจะพยายามทำทุกอย่างให้บ้านเหลืองชนะเองทำไมคนอื่นเขาอันแพ็กเกมกันเร็วจัง มีคนญี่ปุ่นตื่นมาไลฟ์ตอนตี 3ด้วยจ้า สุดยอด ตี 3ญี่ปุ่น yes double yes ใช่นายบอทขึ้นมาแล้ว ถ้ามีใครยังไม่ได้ไม่เขียน Happy Birthday วันเกิดดิโกะแล้วสนใจจะเขียนก็เข้าลิงก์ได้นะคะปิ๊งปิ๊งอาริกาโตปิ๊งปิ๊ง58แล้ว เต็ม72 59แล้วเร็วคืนนี้จะมีใครเล่นบ้างอะไปนอนจุ่มฟังลิโกดีกว่า นะคะได้ไงก็นอนอยู่ห้องข้างล่างก็ได้ ก็บอกไปตอนนี้ตีกับมือถือที่กดฟังก์ชันทวิชไม่ติด กดอะไรไม่ติดอ่ะในทวิชอ่ะ มีอะไรอยากกดหรือเปล่า หืม
ฟังก์ชันไหนที่กดไม่ได้หรอมีอะไรพังหรือเปล่าแสบแต่ไม่เป็นไรนะเร็วเดี๋ยวนะเกมนี้มันต้องเล่นต่อจอยปะมันควรจะเล่นจอยหรือเปล่าหรือมันเล่นเมาส์คีย์บอร์ดก็ได้เพื่อความสบายใจนะจะขอไปหาจอยแบบจอยฮะหน้าฉันกระแทกจอเหรอฮะกลับมาแล้วเกิดอะไรขึ้นหน้าฉันกระแทกจอเหรอ What หาสายชาร์จจอยไม่เจออ่ะทุกคนคือแบบข้างหลังคอมก็คือมีสายอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยที่แบบความผิดฉันเองก็ใช่ไหมใช่โมเดลหน้าดูจอรัวๆก็แบบนี่ลุกขึ้นไปดูหลังจออยู่เนี่ยว่าสายจอยอยู่ไหนหาสายจอยไม่เจอจบแล้วฟังชี้แล้วเริ่มง่วงแล้วน่ากลัวจริงๆมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะความสามารถพิเศษของนางเหรอเดี๋ยวนะหาสายจอยแป๊บโอ้หาสายจอยไม่เจอมีเวลาเท่าไหร่เนี่ยมีเวลา2 นาทีเคสายจอยอยู่ไหนกลับมาแล้วเจอสายจอยแล้วกลับมาแล้วได้สายจอยแล้วเย่เสียบจอยกลับมาแล้วหน้าถูจอนี่มันเป็นยังไงอย่างนี้เหรอเดี๋ยวนะฉันจะขอลองเล่นบ้างนี่ไม่เคยเอาหน้าไปไว้ใกล้ๆจอบ้างเลยมันทำยังไงนะมันเป็นอย่างนี้เหรอเดี๋ยวกลับไปอยู่ที่เดิมก่อนต่ำไปปะจุ๊บ
ขอบิดเต็มที่แต่ปิดปากเบี้ยวเดี๋ยว เฮ้ยโหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวเป็ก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 ทำไมมันเขียนว่า coming feb อะแต่ฉันกดดีลักมันนะทำไมอะเอ๊ะมีใครเป็นไหมอะกดดีลักมาแล้วมันเขียนว่า coming feb 2023อะทำไมอะเดี๋ยวลองเข้าเว็บมันแป๊บแต่เพื่อนคนอื่นเขาเข้าได้แล้วนะทำไมเราเข้าไม่ได้อ่ะอดเล่นแล้วแบ็คเอ้ยทำไมอ่ะมันเข้าไม่ได้อ่ะเออลองปิดสตรีมเปิดใหม่โอเคมันก็ยังไม่ให้เล่นอยู่ดีแฮะทำไมไอ้สามันโยนถ้าแกไม่ให้ฉันเล่นเดี๋ยวฉันจะไปเล่นในเปกแล้วนะถ้าลงสตรีมนี่ฮาเลยนะใช่ไหมเดี๋ยวเออ้ยเปิดเพลงได้แล้วแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอมันเปิดเกมก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ย้ายไปอีกหน้าหนึ่งทำไมมันต้องมี performing first time setup มาอีกนานไหมเดี๋ยวหนูจะเข้าเรียนสายแล้วนะหนูสายมาครึ่งชั่วโมงแล้วเร็วๆเกมมาแล้วนะเอ๊ะแล้ว VTube Studio ก็ crash สุดยอดจ้าไม่เป็นไรเปิด VTube Studio ใหม่แป๊บHey, boo, we wizard now. Yeah, I'm a wizard now. Thank God for the community, dude. I wouldn't have like be able to play without the community. I'm like so super grateful for this.
เกม เกมแคปเจอร์ เกมแคปเจอร์ Hogwarts Legacy Capture Specific Window Hogwarts Legacy แป้งแวบ Hello นี่ก็บังปะ What else you gonna be in? I'm in Hufflepuff, dude. Like, since, like, the Pottermore days. ก่อนหน้านี้ชีทบอกว่า VTube Studio มันมีเรื่องที่ว่าแบบ มันสามารถปรับสีโมเดลให้เข้ากับแสงของในเกมเหรอ มันทำยังไงนะ สายไปแล้วหรือเปล่า ชีทหลับแล้ว ทำยังไงนะ สวยแล้ว ลูกยี่จะถามมาก่อนนะนี่ อ๋อเนี่ยเหรอ Display Lighting อะเหรอ Window Hogwarts โอ้โห โคตรมืดจ้า โอ้ my god อะ นี่ไง สีตัวละครเข้ากับสีเกมแล้ว ทันปาเลนศูนย์ นี่ไงสีเข้ากับเกมแล้ว โดยประมาณ อันนี้สว่างไปปะ อันนี้สว่างไปแงบสุดยอด ฟังก์ชันนี้ โคตรดี ได้ของดรอปแล้ว ได้ของดรอปแล้วเหรอ แต่หนูยังไม่ได้เข้าเกมเลยนะสลิเทอรีนคัมดิสเวย์ no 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 Hufflepuff นะ wait Nev you got Slytherin dude I thought you're not evil why are you gonna play though are you playing dude my game hates me for some weird reason my game really hates me เอาเกมเปิดไม่ติดจ้าตบละno no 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 oh my god this thing is too loud audio visualizer cursor sensitivity camera dead zone what is this colorblind mode no high contrast text size normal minimap I'll just play everything as ไอ้นี่ก่อนละกัน นี่ไง if you have your Harry Potter account linked it will automatically scan everything มันเป็นออปชันช่วยเหลือนะไม่ต้องปรับเลยก็ได้ค่ะ โอเค อันนี้คือสำหรับคนที่มี Harry Potter Fan Club ซึ่งคือ Pottermore เก่าลิงก์ไว้ เขาก็จะเลือกบ้านแล้วก็เลือกไอ้นี่ให้เราเลยไอ้คาถาของเราอ่ะ มันจะเป็นเหมือนอันที่เราเคยทำของลิโกเป็น Dragon Heartstring Cypress Wood แล้วก็12 อินช์ยาว นี่คือวอนของลิโกว้าว ไม่มีเสียงเกม ไม่มีเสียงเกมจริงปะเสียงเกมโคตรดังเลยอะตอนเนี้ย นี่เดี๋ยวเปิดให้แป๊บนึง ดังอาร์ตกาลิสันแฮทหมวกแอคเชียน หน้ากากแอคเชียน ฮาร์ดแวร์เบนช์มาร์ก
and evaluation โอ้ยโหฉันระเบิดพอดีเพลงดังไปโอ้นี่ไงเล่นใช้จอยได้อ้าว Ancient Magic LR Aim Z Heal ลง Levelo Spell Menu อะไรนักหนาวะ เดี๋ยวก็รู้เองแหละ PC Accessibility Toggle Aim Mode Aim Mode คืออะไรอะอ๋อนี่แหละโอเคค่ะ เย้ Until the image is barely visible เหรอ สว่างไป มืดไป เล่นประมาณกลางๆแหละ เล่น default ก็ได้เล่น default เอ็มหมดคือตอนเรียนจะใช้คาถาWe are pleased to inform you that the 5th year student term begin 1 September Summary supply As you may aware under 17 outside school ห้ามออกนอกโรงห้ามใช้เวทมนต์นอกโรงเรียน เด็ดขาดถ้าอายุต่ำกว่า 17โอ้ใช้เมาส์เราสัญญานะ เราจะพยายามไม่อยู่ที่นี่นานเกินไป สวยแล้ว มันเปลี่ยนได้เยอะปะ เราชอบตัวละครเราให้มันสว่างสว่างอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ face shape เหมือนมันไม่ได้แยกระหว่างตัวละครหญิงกับชายปะตัวแบบรูปหน้าแปลว่าถ้าเธอแต่งไม่ดีเธออาจจะแบบหน้าเหมือนผู้ชายในร่างผู้หญิงอะไรอย่างนี้ได้หรอ ฉันอยากหน้าเด็กอะอันนี้ก็หนาไป อันนั้นก็จิ้มไป เอ้ยก็น่ารักนะได้อยู่ อันนี้ก็ได้ทรงผมสีน้ำตาลเข้มสีช็อกโกแลตบราวน์แล้วก็ทรงผมทำสิ่งที่เธอจำเป็นเถอะรอได้ ตัวอีก3 ชั่วโมงฝากเพื่อนลาได้เลย Professor Weasley จริงด้วย Professor Weasley รอนเหรอ แต่ Weasley มันมีหลายคนอะมันก็ดูไม่ได้ว่าเป็นรอนอยู่ดีหรือเปล่า Weasley ทั้งตระกูลมีอย่างเยอะผมทรงนี้ก็น่ารักดีนะไม่ใช่เลยหรอก มันเป็นผมทรงเดียวที่มีหน้าม้ามีผมทรงที่มันยาวกว่านี้ไหม มีแค่นี้อ่ะทำไมเกมแบบนี้มันไม่ทำผมยาวๆมา ข้างล่างน่าจะเป็นผมผู้ชายได้ให้เดา complexion คืออะไรวะอ๋ออันนี้ละกันสกาแอนด์มาร์กิ้งบางคนเขาอยากมีมาร์กิ้งบนหน้าเหรอ โอ้โหทำได้เหมือนใช้ได้เลยเนี่ย ปั้นมาดี อันนั้นเป็นปู่ทวดวิสลีย์น่ะ เพราะเกมมันเริ่มก่อนดับเบิลดอร์จริงปะที่ผมไม่ได้อ่านมาเลย
โอเคค่ะ eye color มันไม่มีสีม่วงแน่เลยเอ้ยนี่ไงสีม่วงนี่ตาสีม่วงเย้สีคิ้วต้องเข้ากับสีผมหนาไปเอาอันเดิมละเอาอันเดิมละดีละอันนี้ก็ไม่แย่นะประเด็นคือโอเคกันนะ go sleep we go กลับมาโอ้ยาสวีเนล good night gonna play after waking up dude you don't have to wake up if you play now คือเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแบบการเขียนคิ้วด้วยเพราะว่าโลกจริงและโลกทุกโลกของฉันมีหน้าม้าอ่ะมันไม่ต้องเลือกคิ้วหน้าม้ามันคุมคิ้วแล้วพอต้องมานั่งเลือกนี้ก็คือแบบเอาไงดีอันนี้ละกันมันดูหนาไปปะอันนี้ดูบางอันนี้ดูโกรธอ่ะนี่ดูโกรธมากอันนี้ดูซุ่มอันนี้ก็ได้มั้งThat was quite something. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. A few cobwebs and some... I am indeed a student, but That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. A few I am indeed a student, but I could very well be able to help you. รีคอตต้าวาเลเทียเป็นวิทไปละโอ้เสียงโคตรดังเลยนี่ทุกคนดู settings It appears we are almost ready to depart. Wow. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Oh, okay. Though I confess I may have No, miscalculated no, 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 slightly no, on my no. first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best ขอบ not คุณมากค่ะ speak ที่เตือน here, พี่โอสวัส Eleazar. ดีพี่โอเล่นไหม Of course. Why don't we speak en route to ใคร Hogwarts? ละโอเค We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I'd been ทำ to ไม the แบบ castle. เปิดเกมนี้มา Would แล้ว be แบบ good to see the old ตัวละครหลัก pile เรา of ดูเป็น rocks. ผู้เป็นคนมากเลยอะเกมอื่นนี่เราดูเป็นแบบเด็กดอกมาก ไหนละไม่ได้เล่นยังไม่ได้ซื้อเลยอยากเล่นอยู่เธอดูอันนี้ก่อนก็ได้มาเล่นเย้แต่เดี๋ยวต้องปรับเสียงก่อนเสียงดังมากว้าเดี๋ยวผมพี่แพรเชดเดอร์เสร็จแล้วก็นอนละค่อยสร้างตัว เอ้า อยู่ตื่นมาถึงตอนนี้เล่นสักนิดนึงก็ได้หรือเปล่า เจอพลังคีดไปสดทันไม่ได้ พี่ขอเข้าใจนะ Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your travelling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary.
It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? อะไรอะกอบบินเลเวล I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly. To keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. อ้าวมีแค่เราเหรอที่เห็น ว้าว Merlin's beard! How did you... Wait! We do... Hang on! What the fuck What the fuck อ๋อคนเมื่อกี้คือตายเลยเหรอ เพราะเราเห็นม้าคือปกติคนถ้ายังไม่เคยเห็นความตายก็จะไม่เห็นม้าตัวเมื่อกี้ Oh my god What the fuck เพิ่งเปิดเกมเมื่อคืนจะเห็น The key! Give me your hand! Have you? What the fuck Are you alright? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second.จากหน้าตารสชาติต้น What แย่มาก happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. แปลว่ากุญแจพาเรามาที่ I'm นี่ feeling better, sir. If you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. ไม่เห็นมีหูเลยแย่ละเราทำคนทำมอดปืนเดี๋ยวมาเล่น เธอจะเชื่อในลูกตะกั่วตลอดเวลาไม่ได้ก็จะอยากมีหูเหมือนกันนะ ที่นี่ไหนเนี่ย ว้าว How far did that port key take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... port key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected.
But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right, and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. บ้านผมเอง โอ้เดี๋ยว Mind your step. อ๋อแป๊บนึงเสียงดังมาก ตั้งไป Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am เดี๋ยวมาย้อนดู certain นะ it คะ was ไม่ไหว to do แล้ว with that ฝัน search. ดีค่ะ นอนพักนะ There's the path down below. This way. But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that wand work you were practicing. Focus on the center. Wow! Oh my god! Pew pew pew! Oh my god! Hello สวัสดีค่ะ Hello Master HBR Thank you for the follow ขอบคุณมากๆค่ะเวอร์ That was a bit rougher than I'd expected. Pew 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 Your wand work's improving with every cast. Thank you, sir. pew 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 Ah, up there. Up where อ๋อ มันปีนได้ We're close now. It's just ahead. Wow! Steady yourself. Reparo! เสียงเกมดังไปปะทุกคนว่าเสียงเกมดังไปไหมอะถ้าเสียงดังไปอะไรงี้บอกได้นะ Almost there. Chiu. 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 Wow. อะไรอ่ะ Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Mini map
shows you the surrounding with a thing in the middle เตอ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 โอเค investigate Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. ว้า Still. Oh my god, I fucking love this. Professor, this statue. This may have been his home. อ่าข้างหลังก็มีของเหรอ That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! ต้องกลับไปปะ How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't Professor see เราไม่ anything. เห็นเหรอ There's that glow again, like the glow on the portkey container. What in Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. ว้าวเชี่ยเสียงอะไรอ่ะ What the fuck อ๋อตัวอะไรหลับอยู่น่ะ Hello?อันนี้กินก่อนเหรอ ไม่ใช่ It can't be. Just a moment. Ooh. Where are we here? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. เขาได้อยู่กินก่อน Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Stay close. After you. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. ว้าว How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. Ooh, In fact, roller we'll see quite a coaster. few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall Oh. washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? โอ้ These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going?
Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. ถ้าธนาคารในโลกจริงนี่คือแบบต้องไลท์โรลเลอร์โคสเตอร์อย่างนี้นะคือแบบแกรไม่มีขโมยแน่นอน Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. คนเมื่อกี้มันแปลกๆนะ Professor, the armband the guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. ว้าว Here we are. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. Vault 12. Thank you for your help.ไม่ชอบเลยที่บางฉากมันบังคับเดินอะ What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! Best of luck. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and What the focus. fuck ฮะ อ๋อหูไล่สเปลยากจัง ยากกว่าที่คิด Revelio Revelio. There, I saw something. Move a bit closer and try again. ไม่มีอะไรในนี้ให้รูทเลยเหรอ Revelio A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? การไล่ I do. น่าสนใจใช่ไหมเธอฉัน But ว่า to มัน what ส end นุก I มากเลย can't นะ say. มันน่าสนุก Stay เท่านี้มาก close. กว่านี้ เดี๋ยว There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. อาจารย์สอนหนูไล่รูมอสก่อนได้ไหมอะหนูกลัวความมืด อาจารย์นะคะหนูอยากไล่รูมอสได้บ้าง
I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. ใครอยู่ในน้ำ You อะ seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait, เฮ้ย when you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. ลูกบอสไหนสอนหนูลูกมอส ZR X Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. สวยละ ต้องสู้ปะวะ ว้าว Look out! Potato. Accio! Descendo! Levioso! Deposo! Levioso! Confringo! Expulso! Deposo! Descendo! Confringo! Levioso! Potato! Deposo! Expulso! Descendo!อ๋อ ต้องใช้โพเทโก้ Confringo! Levioso! Confringo! Expulso! Levioso! ว้าว Expulso! Lumos! Lumos. Stay close! ได้เลยลุง เฮ้ยสนุก เฮ้ยสนุกอะเอ๊ะ โปรเฟสเซอร์ Professor? โปรเฟสเซอร์ Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Oh, that's where they're leading me. That glow again. Lumos. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Lumos. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. โอ้ my god หมดแล้วเหรอ Hold while using Protego to stun enemy and stupefy stun enemy take extra damage โอเค
ดี๋ยวโอ้เดี๋ยวคุณพี่เป็นดักโซเหรอคะโอ้ดูฟักมีกล่องเหลืองๆอยู่ป่ะเมื่อกี้ใช่ไหมฉันคิดว่าฉันเห็นกล่องเหลืองๆเหมือนกันอะหายไปแล้วอะหายไปแล้วอะน่าจะต้องแบบน่าจะต้องเก็บก่อนหน้านี้มั้งน่าจะสายไปละPress L to spin ได้เก็บกล่องเผื่อมีลองเดินดูเปล่าเผื่อมีอ้าวไม่น่าเลยยังเดินวนได้อยู่ไหมนะ Lumos. โอ้โหมันโคตรไม่อยากให้ฉันเดินอะนั่นอะไรอะแดงๆโอ้มันโคตรไม่อยากให้ฉันเดินอะมันโคตรแดงเลยอะทุกคนขอดีนะฉันไม่ชอบที่มืดอะกลัวThere you are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder... Follow my lead. โอ้นี่คือคนสร้างที่นี่อ้าวหน้าตาคล้ายๆฟิกเลย All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge, and the responsibility that accompanies it. อ๋อก็คือถ้าสมมติว่าไม่ผ่านไทยเอาเมื่อกี้ก็คือจะตายแองแมงอยู่ในห้องเมื่อกี้เหรอทำไมไม่นอนพี่เต้สวัสดีค่ะหนูเป็นแม่มด That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock.
Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. I have no patience for traitors. Now, where were we? What the I'm not fuck? giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful.ปิดเกมร้านน่าติดตามดี แต่เห็นง่วงไม่ไหว ง่วงแล้วเหรออ่านดี นั่งดูต่อก็ได้นี่ยังเล่นอยู่เลย นี่มันคืออะไรอ่ะ การเดียนเหรอข้าวบ้าน No way out. ไม่นะ อาจารย์ฉัน เกือบไปแล้วอาจารย์ Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. ฮอกวอตส์เหรอ ถึงฮอกวอตส์แล้วเหรอ Come. We have a sorting ceremony to get to. ถึงฮอกวอตส์แล้วเหรอ ว้าว ว้าวรถไฟเพิ่งมาถึงพอดีเลยด้วยอ๋อแต่เดี๋ยวก็ต้องไปซื้อของใหม่สินะ เพราะว่าของเราโดนมังกรนี่เน่าแดกไปแล้ว I'll make her not too tired to play. This is almost 3 a.m. Hello, Meryl. Girl, I'm not tired. This is my childhood dream. I am like once I got the game running, I'm no longer tired. I feel like you'll play this for quite long, Mal. I think so too. I really love it. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony?
Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough! Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Professor Weasley, we've one more to be sorted. Professor Weasley อ๋อ นี่ต้น Welcome. ตระกูลของ You're เรา just in time. Have a seat. ฉันเป็นเด็กมาสายจริงด้วย Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. อ๋อ นี่คือ Much ซอฟ can ติ้ง be เหรอ มันไม่ได้ gleaned เลื by อกให้เรา having แล้ว an เหรอ adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. You do not give up easily, do you? You are undaunted by challenges that lie ahead, and your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Perhaps you belong in Hufflepuff. Hufflepuff เย้เด็กบ้านเหลืองจงเจริญ Better be Hufflepuff! นั่นเด็กวิทลีแน่เลยหัวแดง Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether. But don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. ๆ อ๋อ อาจารย์เป็นคนอย่างนี้เหรอ Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. โอ้เฮ้ยสวัสดีสายฟ้า It's quite ทำไม uncommon ฉันมาอยู่ในโรงเหล้า to อะ begin as a fifth year. Might be a bit of work, but I'm sure that's never stopped you before. It hasn't, Professor. Now, here we are at the entrance to the Hufflepuff common room. This is the entrance. Indeed. I will explain what to do, but I hesitate to do it myself as one errant knock leads to being doused in vinegar. Most unpleasant. You must tap the barrel, 2 from the bottom, middle of the second row, in the rhythm of Helga Hufflepuff.
Well done. Now go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. อุ้ยน่ารักอ่ะอ๋อเล่นเลยเหรอแรงมากนะพี่กบบ้านเหลืองเบ๋อใช่พี่กบบ้านเหลืองใส่ฟ้าบ้านอะไรเป็นเด็กบ้านเหลืองกันหรอเปล่าเด็กบ้านเหลืองจงเจริญถ้าพอดีฉันตื่นมาทำงานไม่ได้ฉันจะโทษในเกมนี้ Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Welcome to Hogwarts เดี๋ยวมันเซฟยังไงอ่ะมันออโต้เซฟเหรอเกมนี้โอ้ยเกือบไปอะไรวะนี่คืออะไรการกินขนมเหรออ๋อเป็นเอฟเฟกต์เดิมตลอดแอปเปิ้ลกินได้มันทุกอย่างเลยดิหว่าสายเด็กกับวิงว้าวเนี่ยเหรอคอมมอนรูมว้าวคอมมอนรูมบ้านทัฟ My mother says that being different, starting Hogwarts in your 5th year. อ๋ออยู่เฉยๆก็โดนนินทา Can't imagine starting new school this late. มีผีด้วยสวัสดีค่ะ I suppose some introductions are in order. กินก่อน Oh, hello. She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Wait, you're the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. I'm really not worried. I'm sure I'll be fine. Nevertheless, it is rather unusual. You must feel terribly out of place. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu. พ่อแล้วก็อันนี้ยังเด็กอยู่เลยนี่ Be frightened, little cat. I can't quite reach. Come on, he went that way. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. บอกแล้วบ้านสายกิน I'm sure you'll find your way, all right? อบอุ่นมาก I mean, it ใช่ไหม can be a bit overwhelming at first. I still get บ้าน lost เหลืองจงเจริญ sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the Hufflepuff. first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. I'm sorry to hear that. I think magical beasts are rather incredible. Best thing about Nico, coming to who knew they come got Hogwarts. it? Nifflers, Glumbumbles, Bowtruckles. I thought they were only pictures in books before. Well, Dad did bring home a puffskein once. Mum was furious. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. Have you ever had a pet, Arthur? No. My mother's a muggle, and as soon as the puffskein that my dad brought home stuck its tongue up her nose, it went right back to the shop.
Nice meeting you, Arthur. And good luck finding that cat. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. นี่อะไรอ่ะ So dull compared to Hogwarts. I'd imagine. Never been to a muggle school myself. Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Oh, hello there. You're the new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Is everything all right? Oh, yes. I'm just a bit distracted. โอ้คนนี้สวย Letter จัง from my uncle. So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? That one is true. Not the typical start to a new school. That's dreadful. Well, I'm glad you made it here alive. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. Are you sure everything is all right with your uncle? Oh, yes. He travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Nothing to worry about. That's very sad Thank you, ค่ะ Adelaide. Be seeing เนี่ย you. ได้ Of เวลา course. ลากิจแล้ว And good คุณ luck. ครูโรเวนมนต์ใช่เหรอ Is บอก the ว่า new ค่ะหนู Hufflepuff ตา out ย of bed yet? Professor Weasley's waiting for them outside the common room. แกจะดินด่าฉันต่อหน้าฉันไม่ได้นะฮัลโหล Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. จริง Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. Whoa! What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. ว้าวไกด์ You บุ๊ก would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but ตอบ what do you คำถามใน mean เก it มได้ will เลยเวน keep คอ track of อ้าว what ไง I'm งั้นล่ะ learning? คะกลายเป็น Perhaps seeing กลาย it เป็น in ม่านฟ้าซะ action แล้ว will answer ปอ any เหมียว questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. อุ้ย The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I Nice. certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. ฉันคิดไปเองหรือว่าเขาถีบสายไล่ส่งเด็กบ้านเหลืองให้มาอยู่ชั้นใต้ดินวะอุ้ยอาหารแงบ Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. เรวิโนรูโม่คอนเทนต์ซัมเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟออริจินอลครีเอชั่นส์ว้าว เด็กบ้านนี้เป็นเด็กบ้านเชฟนี่หว่า Field guide only way to acquire experience points จริงปะเนี่ย บวก กดบวกเพื่อ open field guide Oh this is your wizarding level XP field track field guide page เห็นเชื่อตาตา Clever, isn't it? Keep your eyes open for more Nyam. opportunities like that, inside and outside of the castle.
ผมได้เด็กบ้านเลยคนลุยๆเลยเป็นคอสวัสดีมี Professor เรียนยาวนานยิงแว่นใส่ทีเดียวเลยฮัลโหลจริง Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get ไม่ around โกร a ธ bit ตั้งย้อน quicker. ให้ซับก่อน Your บ้านถึงจะ field ดูได้ guide ขึ้ contains น a เลย map เหรอ of the castle. Open it up and find Central Hall. อะสายฟ้าไงนะ ตั้งย้อนให้ซับก่อนบ้านถึงจะดูได้ไม่นะ ของฉันตั้งให้แบบดูได้เลยอะแต่เดี๋ยวถึงมันดีลีทไปใช่ปะเดี๋ยวฉันก็จะเซฟมาแล้วก็เอาไปลงใน YouTube แล้วถ้าเธอดูไม่ทัน2 อาทิตย์ใน Twitch เธอก็ไปดูใน YouTube ทีหลังได้ ถ้าฉันไม่ลืมวงเล็บตัวโตๆถ้าฉันไม่ลืม คนดูเตือนด้วยนะ มีเล่นเปล่า You can open แบบ anytime Full frame fast travel point ว้าว2 main area student and professor live house common room great hall region อ๋อ Etherlight มันคือ Etherlight โอเค annex region อ๋อ X บ้านเลยเป็นคอบังคับเล่นพัซเซิลจะได้นอนไหม ไม่ได้นอนแน่เลย ไม่เล่นครับจาซาโวนะเผื่อเธอพูดไปเฉยๆต้องสายฟ้าย้อนกลับมาดูได้ Here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. โอเคค่ะจาน You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. ดุดดิด Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. ว้าว That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain, and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. อันนี้คือแบบ Perfectly good Weasley boats and ตอนนี้ carriages to Hogwarts, คือ and you Professor chose to Weasley fly ตอน in นี้ the คือ path แบบ of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well.
enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. ด่าแบบผู้ดีมาก Good เธอ luck ต้องเรียนเสริม today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. ฉันต้องเรียนเสริม Come ใช่ไหม find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. มาดีลง It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did my best, but I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and Professor astute Weasley witch. ตอนนี้ก็คือส It was ภาพ right to keep the อยู่ใน details ตำ to แหน่งเดียว yourself กับ for มักกอ now. นาเกล We ใน don't know where หนัง this สินะ path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. แม่น Speaking of guides, รองผอวันนั้น and so that สิ I นะ may avoid another แต่นาง not ดู so ใจ subtle ดี reproof มาก from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. ฟิลไกด์แมปโอเปนแมปเมนเควสไปชามคาร์ดก่อนแล้วกัน The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these ต้อง walls. สอบนะถ้าไม่เอาสงสัยต้องตามเควสไปก่อนถึงจะได้เวทเพิ่มมาคนหอนั่นสินะนางด่าแรงอยู่นะเรียกว่าด่าว่าคือแบบแต่นางผู้ดีอ่ะฉันชอบมากแคชชามคอมพาสปิ้วฮอโอเคอันนี้คืออะไรหุยทำไม X กับ Y มันสลับกันนะทำไม X กับ Y มันสลับกันวะเดี๋ยวนะ Setting Controller X กับ Y เขาแมปสลับกันเหรอเดี๋ยวต้องพิมพ์ลงไปในไอ้นี่ละ X กับ Y เขาแมปกันสลับกันนะทุกคนถ้าสมมติว่าใครเล่น Nintendo Switch งั้นอ้าวหมุนอ๋อลุงต้องนำเราไปเหรอฉันต้องหาเอเธอร์ไลท์ด้วยหรือเปล่านะไม่ใช่เสียงมันอยู่ไหนอะโอ้ย
Revelio. ไม่รู้อะ What the fuck ไม่เป็นไรทิ้งไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเธอเล่นในสวิตช์เหรอฉันเล่นในคอมแต่ฉันต่อจอย Nintendo Switch เพราะฉันชอบเย่ Full frame location อ๋อมันไม่ต้องไปหาเลยนะมันมีเสียงคนกินนะอ๋อผีคู่แต่งงานซัดกันเหรอ Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. I don't know what Madame Kugawa sees in Imelda Reyes. She's not that good at flying. I'm uncomfortable with the size of my อันเขาทำไมแกต้องรู้สึกไม่ดีกับการไอ้นี่ด้วยวะกับขนาดขาของตัวเองด้วยวะ ต้องมีแว่นอีกอันถึงจะช่วยหาได้อ๋อนั่นสินะ Here, behind you. There is an open seat here. ว้าวมีเพื่อนแล้ว Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? โอ้โห ห้องนี้ ไม่เอาดีกว่า We are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides โอ้ of ชีวิต the เลือกบ้านเหลือง classroom. ดีกว่าคนน่ารักเพียบ Now let's put คน those น่ารักเขาอยู่ textbooks บ้าน to เหลืองกัน use แหละ as ป่ะเมียว the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Hello โอ้โอ้ย thanks for a 1 year sub Dude I'll definitely make a Final Fantasy postcard for you เป็นคอได้คุยกับผู้ชายไม่เข้าบ้านเหลืองกับบ้านเหลืองเป็นสาวน่ารักเพราะฉะนั้นก็อยู่บ้านเหลืองกันนะคะ Thank you Sasami Thank you so much dude you've been with me like a lot since I'm starting VTubing and stuff You've like always been here Thank you Continue to babysit me Thank you Akio. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. จะบอกว่าอาจารย์คนนี้มีแบบจริตอาจารย์สายแบบสายดีดอะคือจะบอกว่าสายเคยก็ไม่ใช่แบบเป็นจริตอาจารย์แบบดีดอะฉันชอบมากน่ารัก I kind of want to play this game now dude it's fun like it's so fun dude I've been only like what like an hour in am I even an hour in it's like so fun I love it I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right?
This is like a fun teacher. Oh, hi. Hello. Never saying I'm so late. This is. So why don't we have our newest student start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? Now, I could keep talking about theory all day, but practice is the best professor. Show us how it's done. Excellent control there. Yeah! Oh my god! That's it! Oh my god! I like. Very good. Wait. Very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no sport in playing without Gonna some be that friendly higher tomorrow competition. when I work. Same. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. นี่คืออะไรต้องสู้กันเหรอ Watch this. Oh my god!คิดว่าทำได้คนเดียวเหรอ Here we go. เฮ้ย There we go. เข้ามาอีกได้ไหมเข้ามาอีก Quite impressive. Be sharp. Knockers off. I don't think you can do that. That is how it's done. This is how it's done. That's it. Let us make this a bit more interesting, shall we? ทำอะไรนะ I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. เธอดึงลูกหนึ่งมาชนอีกลูกได้นะ ได้เหรอ ไม่ขนาดมือหรอก Very good. Here we go. I thought I had that. Brilliant. แกก็ชนะแล้วแต่จะดึงไม่ได้เข้าสีฟ้าก็ชนะ There we go. แค่นี้ก็ชนะแล้วเหรอดึง150ค่ะเด้ง Perfect score. Remarkable. ๆไอ้สาวจน Very
Very good, both of you. Well done. สมแล้วที่เป็นเธอแน่นอนความสะใจนี้ ไม่ใช่นะ เราแค่แบบรู้สึกสนุกที่ได้เล่นกับเพื่อน Class is ใหม่เฉ dismissed. ย Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it ไม่ทันละ lightly, ลิโกะไม่ทันหรอก I remember how I felt when I first สะ arrived. ใจจนไม่ I ตัด transferred here การ from ด่าสามัญช Wagadu นที่ just สะ before ใจ my ว่า fourth year. ใช่เหรอฉัน My หัวเราะ mother ผ่านเพื่อน received เรา an ไม่ offer to จริง teach นะ divination here. ไม่จริง Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, ไปนอนแล้วนะ but I am ฝันดี glad to ค่ะ be here at Hogwarts. หลับ Ah, หลับ I ฝัน think ดีนะ Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until เจ๋งอะ next time. ใช้เวทไม่ใช่ไม้ใช่ไหมฉันว่าเจ๋งนะ Of course, you A can word, use if you would. humans, if you're so inclined. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. กันบ้านเนาะดูว่าดูโฮมเวิร์กอ่ะแหวProfessor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. Open Quest Lock Quest Lock เหรอ อ๋อ นี่ไง ฮ่อห้องอาจารย์ข้างบนน่าจะเข้าไม่ได้ Hello there. You're the new student, aren't you? ใช่แล้ว เราเป็นเด็กไหม You wanted to speak to me. Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well.
You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Wait กล่องมันเขียนว่ามันมีกล่องไหนกล่อง Revelio. ไหนว่ากล่องอะนั่นอะไรอะนั่นกล่องเหรอในห้องอาจารย์ใช่ไหมได้งั้นเลเวล1ล็อกโอ้โหเกมนี้อยากให้ฉันแบบไขกุญแจห้องอาจารย์ใช่ไหมได้เพื่อกล่องอะกูทำได้ทุกอย่างอะบอกเลย Revelio. โอเคโอ้ยสนุกอะบาบอไม่เป็นงานไม่เป็นอันทำการทำงานมันโดดข้ามไปนี่ไม่ได้เหรออุ้ยอะไรเนี่ยของกินว้ากิน You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. ฮะโอ้คุณ invent flu powder เหรอขอบคุณมากค่ะอโลโฮโมล่าไปเรียน Stupefy! Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. โดนด่าเลยไอ้หนูใช่ไหมเรียวโยโซ Levioso. Now, let's try something a little larger.เราลองก่อนเลยเหรอแต่อาจารย์หนูเป็นเด็กใหม่อาจารย์หนูเป็นเด็กใหม่ Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak control spell เหลือง as โอเค Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Good. Now, the basic cast. Well done. อ๋อมันแมปไอ้นี่สลับกันด้วยนี่ B กับ A อ่ะทำไมนะ Very good.
But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may I begin. will fuck you up ไอเด็กดอกเมื่อกี้แกหัวเราะใส่ฉันใช่ไหม This can't be ใช่ your ไหม first ใช่ duel. ไหมใช่ไหมใช่ไหมเอานี่ไป Use the basic cast when your opponent's guard is down. You're good. How perceptive. Try to anticipate your opponent's next move. ลงไปไอ้กามันชน Not bad for ข a นาดแพ้เด็ beginner. กใหม่แล้วเนี่ย You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. กันบ้าน All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was It was certainly good practice. practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a Wow. secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer แต่เรา luck ชอบหนุ่มบ้านเขียว or คนนี้นะ actual skill. ลูก Look for น่ารัก Luke ดี and Brattleby แต่แบ near บ the clock tower entrance. If you're interested. แต่แบบเธอไม่ควร Till พูดต่อ next หน้า time. อาจารย์ปะวะ You drilled Sebastian. He's strong เอ้ยนี่อดิเลว competition. นี่ Well นะ done. Revelio. ไหนอะกล่องอยู่ไหนไหนว่ากล่อง Levioso. Weekly after class short one เราหนึ่งดูลิงคลับเดี๋ยวค่อยละกันฉันอยากจะเป็นเด็กดีก่อน เกียร์ ใช่ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ฉันใส่เกียร์ได้นี่นะนี่ใส่ถุงมือ มันเพิ่มสเตตปะอ๋อไม่เพิ่มสเตตนะไม่ใส่ไม่ชอบใส่ถุงมืออันนี้ส่วนตัวแว่นไม่มีอะไรไม่ใส่เฮดแวร์ ไม่ละกันค่ะเน็กแวร์เอ๊ะชอบใส่เสื้อคลุมมากกว่านี่เสื้อผ้าข้างใน เอ๊ะ
หยิบของอ๋อมันต้องเป็น outpost เลยนะ inventory collection collection develop page อ๋อโอเคโอเคมันจะปรับคอนโทรลเลอร์ได้ไหมนะ มันเปลี่ยนคอนโทรลเลอร์ไม่ได้หรอแท้จัง เพราะว่าไอ้2ปุ่มแล้วก็จะ4ปุ่มมันจะสับกัน ด่าว่าไงนะ ไม่นะยังไม่ได้ทำอะไรเลยเธอคริสต์มาสอย่าลงไปข้างล่างเหรอเงี้ยห้องนี้โอ้แสบปากว้าวอุ้ยน้องแมวสวัสดีค่ะรูปได้ด้วย10 out of 10 this game so good อุ้ยน้องแมวด้วยอีกรอบน่ารักเดี๋ยว How nice to see you, my young friend. วิกซี่อัพนะคะรูปแมวได้เท่ากับเกมนี้ What ถูกต้อง about the ไหม room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potion shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. โอ้ยมันเลือกได้จะไปกับผู้หญิงหรือจะไปกับผู้ชายเฮียไปกับผู้ชาย I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood?
A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Potato. Revelio. Revelio นั่นอะไรอ่ะเปิดกล่องสวัสดีค่ะอาจารย์อุ้ยน้องแมวสีดำสวัสดีลูกสวัสดีค่ะโอ้น่ารักเลยเงาPotato. Revelio. นั่นอะไรอ่ะอ๋ออาจารย์บอกว่ามันมีของอยู่ตรงเนี้ยต้องขุดเหรอต้องขุดนั่นแหละสวัสดีค่ะอาจารย์ There you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. Revelio. ไวเวิร์นฟาวเทนอ๋อถ้าไปตามแบบจุดแลนด์มาร์กต่างๆแล้วเราใช้นี่มันก็จะได้สินะอ๋อนั้นอยู่ข้างหลังจะเข้าไปตรงนั้นยังไงอะ Revelio. This is the right area. I wonder where the flying page is. Collect the flying page near the broken statue นั่นไงIt. Defense against Dark Art Tower วาร์ปไปได้ไหมอะ Regional Quest Open อะไรวะน่ะพันฟรีทาวเวลฉันไม่วิ่งไปหรอกนะถ้ามีเอเธอร์ไลท์ที่ไหนก็ต้องใช้เอเธอร์ไลท์ที่นั่นใช่ไหมโอ้ยเกมดีมีใครทักไลน์มาด้วยในเวลาแบบนี้
flying page must be around here somewhere. Me. Brilliant. Might some kind soul have? Eh? If only a new student were to help me with my sad predicament. โอ้เกต74ชัด Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. Huh? Everyone hates you? Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Gobstones. Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. นี่คือแบบ Rather an เธอชนะเขา overreaction on their part. I'll say. เก่งเกิน Anyway. เดี๋ยวนะเด็กนี่มันเหมือน work คา out วิ how ล to ล่า get them back on my เก่ง own. เกินแล้วเพื่อน I ไม่ครบ don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a เก่งเกินเพื่อนไม่ครบ selfless and talented fifth year to help me. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. เด็กดอก Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. น้อง เก่งเกินเพื่อนไม่ครบ Not sure he's in at the present moment, the headmaster. Would be sure to tell him how very might as well be surrounded by Jarvies. Revelio. พ่อ Bit of snot on your nose. Thought you'd want to know. พ่อ Awful when they ask you. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. ต้องแงน I trust the preliminary tasks weren't too I much. completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Reparo. Reparo. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. I'd better keep an eye on high. ต้องชาเลนจ์ Legendary Crepe Legendary Gloves Hogwarts Regalia ต้องยังมีอีกเหรอ อ๋อ โอ้ Top of the Class Scarf
ไวเวิร์นฟาวเทนอ้าวโพสWelcome to Hogsmeade School for Zenobia's gobstones. Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? ว้าวไปฮอกมีดก่อนดีกว่าอ๋อไปทางนี้เหรอโว้วนี่อะไรอ่ะ21 17 17อะไรอ่ะ Revelio. อ๋อต้องทำพัซเซิลเหรอWhat the fuck เดี๋ยวค่อยกัน Revelio. นั่นอะไรอ่ะ Off on another adventure, are we? ไกด์เหตุแล้วก็เควส There's something in there. I just know it. Hello, Lenora. What are you looking at? Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do next. Are there other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. มันคือตรงไหนนะ ทางขึ้น ทางขึ้นมาเสานี้ อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า I adore decorating. มันคือทางขึ้นเสาสักทางอ่ะ This looks like the location from the painting. What could be so special about it? Let's get you back to your frame, little moth. โอ้ Wouldn't be surprised if Professor Bill himself did that. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Wow. Genius. Ricotta is a genius. นะจ๊ะ Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How?
I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. ว้าวอ๋อนี่ทางเข้าบ้านเลเวนคอร์ป่ะน่ะมานี่อ๋อหรือทางเข้าบ้านกิฟต์นะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าฉันจะไปฮอกสมีดเอ๊ะเควสมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยคือก็จะติดอยู่ในนั้นซะแล้ว Revelio. Professor Black glanced at me the other day in the Great Hall. I spit out my breakfast. Not sure it sent the right message. มีคน Worst headmaster at Hogwarts has ever. อ๋อเป็นโปรเฟสเซอร์เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นผอ.ที่ถูกรังเกียจเลยเนี่ยเหมือนอีเจชมพูเลย Well, สวัสดี fancy meeting you here. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we?ไม่รู้จุดสิ้นสุดของเกมนี้เลยอะ เต้นไปได้เรื่อยๆยังไม่มีวันจบ 3:00 กว่าแล้วนี่คืออะไรอะสวนข้างนอกเหรอ I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Revelio. My mother sent me a howler. ไปฮอกมีดกัน Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. โอ้โห Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. ทำอะไรมาเนี่ยโดน detention บ่อยๆเนี่ย So how did you my manage to God. get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies.
They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look! What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already named To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. I've always said that travel broadens the mind. ก็ใครอยากได้จุดเซฟไหมล่ะ Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh, any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? เด็กบ้าน You เขียว still คนนี้ haven't น่ารั told ก me จัง how เล you ย became so good at dueling. I've always thought Thestral's pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. เฮ้ยบอกว่าคนนี้เคยเห็นคนตายมาแล้วอะดินี่ฉันต้องวิ่งมาฮอกมีดคือโคตรไกล Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. ดิ้งมาแง่เมา guys. ชัด I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. เมา I've แล้ว never ลูก seen Mr. Moon in such a state. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. Ah. Hogsmeade ถึงแล้ว Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. Revelio. We all flock to it like moths to a flame. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get. A wand and some other bits? Yes, dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand.
and a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Remember, have fun. It's Hogsmeade. แน่นอน I will have fun นะ เดี๋ยวขอรูปแมวก่อน นี่ Hogsmeade โอ้นั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวไว้ต้องไปดูซะละ สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย น้อง เกมนี้ที่รูปแมวได้นี่ the best เอ๊ะเข้าไม่ได้เหรอ นี่ไงโอลิวันเดอร์ สวัสดีค่ะ blooming beard, not again. ว้าว I'll be right with. Ah, it's you. Just a moment, please. ลุง Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, About time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 Oh, 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes. I think you might be the one. Here. Take it. ลุงดูแบบแพทเทิร์นเนตกับการทำงานของเขามาก คลาสสิกเกรย์วูดไทป์ดราก้อนฮาร์สตริงใช่อันนี้แหละ อ๋อ เราเปลี่ยนวอนสไตล์ได้เหรอ อ๋อ Curious indeed. How intriguing.ใช่อันนี้แหละ มันมาแบบนี้นี่นะ What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful.
The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. ขอบคุณนะคะลุงเดี๋ยวฉันก็รูดกล่องเงินของเขาสนุกจริงๆเลย Hogsmeade The Three Broomstick อ๋อไม่ใช่อันนี้คือร้านเหล้าBingo and Bats นี่ร้านอะไรอ่ะRevelio. Handy resource indeed, your field guide. โอ้ยลูมอสไม่ใช่ Lumos. ที่ไหนวะนั่นน่ะเดี๋ยวค่อยแล้วกันฮ่าสวัสดีค่ะป้า My mother used to say I was lazy, wouldn't pick up my toys, she said. Her own fault for teaching me Accio. ขนมว้าวร้านนำเครื่องดนตรีเหรอเป็นร้านเดียวกัน Honey Duke กองก๊อดมันต้องไปที่ไหนล่ะเนี่ย Bingo Blacks Ollivander จองก๊อดร้านขายหนังสือหรือเปล่าร้านขายของเล่นRevelio. Revelio. Okay. Oh, no, no. I knew it was something. Transition smooth ดีนะ Hogsmeade อ๋อนี่ร้านอะไรอ๋อนี่ไงปิ้นโพชั่น Welcome to J. Pippin's Potions. สวัสดีค่ะ Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. สวัสดีค่ะ Not that she dares Thank to you come for the here. follow ขอบคุ Though ณค่ะ I don't ยินดี believe ต้อน I've รับ seen สู่ช่อง your รีคอร์ด face ต่าง here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies.
Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all เอ็ม of โค this ตรดี soon เลยครับ enough. ผมเพิ่งไปลงมา As จริ it's ง your ป่ะ first คะ time in, I สนุก should มาก mention เล that ย it's not just potion อันนี้คือแบบ recipes เรา I มาเล่นแล้ว sell. แบบสนุกมาก I also offer ready-made drafts น่า for จะได้ all เล่นนาน manner of uses. เอ And เปก I unveil new ones from time to time. เอเปกซีซั่น Pop นี้ in ต้อง when แบ you บ can, ไม่ so ถึ you งแพล don't ตตินัมอย่างที่ miss อยาก out ได้ on แน่เลย But for โทษเกม now, นี้เลยนะโทษเก let's ม get นี้ you those recipes, shall we? สนุกมาก คุณอยู่บ้านอะไรคะ What can I ไม่ do เรียกว่า for อะไร you ดี today? คุณไทม์เหรอ Feel free to take a look at the rest of my inventory. Or You buy come like back another her? time if you're in a rush today. คูดาวดาเมจอินวินซิเบิลแพงอะของพวกเนี้ยโอ้เราขายของส่วนตัวได้เหมือนกันแฮะ What can I do for you today? โอ้ไม่ซื้อแล้วค่ะผมอยู่บ้านงู อยู่บ้านงูเหรอ ว้าว เป็นเด็กบ้านเขียวเหรอคุณ ในนี้จะมีเรเซลิโอจะเป็นมันเป็นแลนด์มาร์กอะแต่ไม่มีอะไรให้จริงๆแปลกจังเย้ไปค้นหาฮอกมีดต่อ ต้นไม้ตัดเร็วตัดสวยแล้ว ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย ว้าว กล่อง แล้วก็เมื่อกี้มีอะไรใจเขียว เดี๋ยว ปกติเราไม่ได้ไลฟ์ดึกขนาดนี้นะ บอกไว้ก่อน แต่แค่วันนี้สินั่นอะไรเนี่ย Lumos. เรารู้สึกว่าเขาแมปอุ้ยตกใจหมด ขอโทษที่เดินเข้ามาค่ะ ขนมเนี่ย I'd take up herbology if it didn't involve so much dung. นั่นอะไรหั่นต้องไปร้านไหนอีกนี้ ฉันต้องไปร้านไหนบ้างนะ ต้องไปร้าน อันนี้ไปแล้วอ๋ออันนี้ต้องไปมั้งอ๋อมันอยู่ข้างหน้าเลยเหรอ Home and Scroll ออกตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวลงข้างล่าง ร้านแรกเลยเหรอ ร้านนี้แน่เลย สวัสดีค่ะ An inquiring mind. เงียบโอเคโอเค คุยก่อนละกัน Pardon me, sir. ปกติไลฟ์กี่โมง I'm อะ here คะ for the spellcraft Professor Weasley ordered. Matilda's student. ประมาณบ่ายๆ I ถึงแบบ thought ประมาณ I might be ต้ seeing น you ๆ soon. ค่ำๆอ่ะ I แต่ am จ the ริงๆก็ไลฟ์ proprietor เมื่อไหร่ here. คิดก็ตามที่อยากไล Thomas ฟ์นะ Brown. เป็นวีอิ I นดี้ take it ที่ you've แบ had บ a conjuring lesson then. ไลฟ์ตาม I'm ใจฉัน afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. ถ้าอยากรู้ว่า Of ไลฟ์เว course, ลา it ไหน is แล้ว not ก็ without complexity. ถ้าอยากรู้นะว่าแบบเราไลฟ์เวลาไหนก็ that is ไอ้นี่ก็ได้ where นะ my ตาม Twitter spellcrafts เราไว้ come ก็ in. ได้ เพราะว่า Stay เวลา the เราจะไล course, ฟ์อ่ะ เราจะพิมพ์ลงไปใน and you Twitter could หรือว่า soon impress ถ้าอยู่ even ในห้อง Professor Discord ของเรา Weasley. มันจะมี That's บอท certainly ที่แบบ something to ปิง aspire บอก to, ทุกคน Mr. เวลา Brown. เราไลฟ์ I look ถ้าอย่าง forward นั้น to ก็ that จะได้ day. กลับมาดูไล And ฟ์ได้ง่ายขึ้น I too see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. แต่ปกติ But ก็ไล I ฟ์ shall ประ let มาณ Professor Final Weasley Fantasy do the กับเอเปก teaching. อะเป็นเกมหลัก For now, Final น่ะ let's เกมหลัก get เอ the เปกเกมรอง spellcrafts you need. A potting table and a potion station. Yes? I believe so, sir. Good.
Nothing like being able to grow your own ingredients and grow what you want when you want. ยินดีต้อนรับนะ Let's have a look. ถึงจะโพสไร้สาระเยอะมากๆแต่ Let's ก็ look at what we have, shall we? ใช่เหรอแน่นะแน่สิมิฉันนะเป็นวีไฟนอลนะเธออย่าเพิ่งหลอกคนดูใหม่ฉันเป็นวีไฟนอลเข้าใจโอเค If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. ของพวกนี้มันยังไม่มีตังค์ซื้ออะเอเปกเกมลองจริงเหรอจริงทุกคนอย่าทำอย่างนี้ทุกคนอย่าฉันกำลังพยายามบิวอีเมจของฉันให้มันกลับไปเป็นวีไฟนอลอยู่นะทุกคนอย่าทำตัวอย่างนี้สิฮัลโหลทุกคนจะทำอย่างนี้กับลิโกไม่ได้นะมันไม่มีแบบปุ่มวิวออหรอวะทาเล้งบุ๊กคิชฮับริมสเปกเทเคิลหมวกแล้วก็แว่นเสื้อผ้าออฟเฟนบวก4ไม่อยากใส่เสื้อผ้าเพื่อที่จะแบบเพื่อไอ้นี่เลยอะคือแบบฉันอยากให้มันสวยอะฉันอยากให้มันสวยอ่ะเธอจะให้ฉันแบบใส่เสื้อผ้าที่มันดูแบบเงาอย่างนี้ไม่ได้โอ๊ยมันต้องสวยอ่ะฉันไม่สนหรอกนะอ๋อเวล5พลาสติกเกรย์ขึ้นไปดูข้างบนกันผมรอไฟนอล16อยู่อยากเล่นมากคุณสนใจเล่นไฟนอลแฟนตาซี14ไหมเกมดีนะเกมดี MMORPG เปิดฟรีให้เล่น60เลเวลแรกเน้นใช้งานไม่เน้นสวยใช่ถ้าฉันเก่งพออะอะไรฉันก็ใช้ได้เก็บปะเกียร์ไม่ต้องดีถ้าเก่งแต่ตอนนี้ยังไม่เก่งแต่สักวันจะเก่งสักวันนะเดี๋ยวร้านนี้ร้านอะไรอะเข้าได้ปะไม่มีคนไม่มีเจ้าของร้านที่ต้องไปโพชั่นอะไรสักอย่างอ๋อนี่ไงเดี๋ยวแมจิกนิฟแต่ว่าจริงๆอะอยากไปดูร้านนี้ก่อนอยากมาดูร้านนี้ก่อนร้านนี้ปะวะร้านนี้เหรอยังไม่เปิดเหรอยังไม่เปิดจริงด้วยทำไมอ่ะไปเมื่อไหร่จะมีไม้กวาดขี่เนี่ยนั่นอะไรเงินซ่อมค่ะเฮ้ยมันโดดลงน้ำได้ด้วยเปียกWell, hello there.
สวัสดีค่ะอ้าวกดปุ่มนี้ Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Dittany Let me seeds? guess. You're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Millet seed. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. อ๋อเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะ Revelio. เมื่อกี้เห็นอะไรแถวๆนี้อยู่ เดี๋ยวจะบินไปไหน ไอ้แผ่นเมื่อกี้ไหนมันนี่ข้างล่างนั้นมันมีโดดได้ไหมโดดไม่ได้เหรอโดดแผ่นเมื่อกี้อยู่ไหนอะเมื่อกี้ฉันเห็นแผ่นบินแผ่นอยู่ไหนแผ่นนั่นไงReparo. Levioso. ต้องทำไงเนี่ย Tego. Lumos. ทำไงเนี่ยทำไงทำไมมันดื้ออ่ะฝันดีล่วงหน้าไปหน่อยครับฝันดีค่ะราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีนะกดเซฟบ้างดีกว่า setting เซฟเกมฉันเล่นมา40 นาทีแล้วเหรอ เดี๋ยวมาแป๊บนึงนี่ค่ะจะได้มาสวัสดี I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to.
Keep at it. We'll wear them down eventually. Whoa, whoa, whoa! จะตาย โอ้ What was that? A taste of his own medicine. Nicely done. Levioso. Look out. Crescendo. Fringo.โอ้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  That's right, you lumbering louts. He's faltering. Few more hits to do the job. Whoa! Fringo. Goodness! A second troll. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Aha. Reparo. Oh, hello there. A moment if you would. I'll go and see what he wants. Lumos. Reparo. Luckily they didn't do more damage. Reparo. Ah, good as ต้องมีแพ้โลกี่อย่างเนี่ย One less thing for Officer Singer to worry about. My first combat นะ อะไรเนี่ย invoke ไม่ได้ด้วย Mr. Hill was just singing your praises. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, Mr. Hill.
That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. Wow. Mm. Mm. I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The Three Broomsticks is just this way. I sell even more battle-worthy items. Should you be inclined, you're most welcome to peruse at your leisure. 2 ที่ใน 1 มีอีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้วใช่ไหม Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Sirona, the owner. She's a good one to know. โอ้เมื่อกี้เกือบตาย You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the Three Broomsticks. Ah, shit. It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thank you for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be.
Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. ว้าวสารเลวว่ะ Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not telling me? I promise to tell you everything. But it's perhaps best I do that later. And on that note, I think we should head back to the castle.อ๋อจังหวะที่เราเลือกก็คือเราเลือกแบบ partner in crime ของเราเลยสินะตอนที่เราเลือกว่าเราอยากไปที่นี่กับใครเย้เนี่ยเลือกไอ้เขียว I'm certainly glad Sirona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. Select Hogwarts map Common room นกใครน่ะ ฮัลโหลสวัสดีโดนสับแน่เลยโอเป็นฟิลไกด์โอเคค่ะ Come and see me. I've discovered something in the locket we found at Gringotts. กินเค้กโอ้ยขายข้าวจริงๆโอ้ยแต่แบบดูอบอุ่นมากบ้านฮัฟบ้านคนน่ารักเป็นอย่างนั้นแหละไปต่อไปต่อเอ๊ะ What the fuck Revelio. อ๋อใช่ยังไม่เคยดูเลยนี่นะว่าทำยังไงถึงจะหันมุมกล้องออกได้คอนโทรลเลอร์แท็บแท็บ use to hold open to view aim charm compass hold present for heal levelo space spell menu perform jump toggle dot o เฮ้ toggle ไม่ใช่ toggle สิ perform dot o hold and block and stupefy protect go move avatar spin enable disable lock on hold activate spell set basic cast use action access map มันอยากให้ฉันใส่ของบนหน้าจังวะไม่มีวิธีกล้ามัวเหรอกล้ามัวอายุกล้ามัว Oh, nice to see you, my young friend. ใค
ใครพูดเอามันไปทางนี้ก็ได้ว้าวRevelio. เลเวลิโอนะจ๊ะไอเนี่ยมันเป็นแลนด์มาร์กอะสวัสดีต้องทำไงกับแกเนี่ยว้าวเอ๊ะอ๋อเอ๊ะอ๋อที่นี่คือห้องโถงกลางอ๋อนั่นไงห้องนี้ห้องนี้ที่นะห้องของฟิกเอ๊ะออกมาข้างนอกอีกแล้วเหรอWhat are you up to now? Revelio. ว้าวเลเวล1ล็อกนี่เจนะห้องเรียนของฟิกอ๋อห้องนี้อ๋อห้องนี้เหรอพอนิสัยไม่ดีจำไว้นะฉันได้โหวตพอที่ดีที่สุดของฮอกวอตส์เมื่อไหร่นะไม่ใช่แกแน่ๆ1 คน Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade? With Rookwood? The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. The restricted section, to be precise. And a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit.
before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Revelio. เอ๊ะ โอ้กล่องพี่กล่องอันนึงอยู่ข้างบนด้วยเหรอTalk to Professor Hecat ไปไกลไหมนี่ง่วงแต่ยังอยากเล่นอยู่เลย Off on another adventure, are we? Yeah สวัสดีค่ะ I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. ว้าวเอ้ยแต่โปรเฟสเซอร์มันรู้ดิว่ะ Seems crossed ones isn't as secret as it's believed to be. โปรเฟสเซอร์เขารู้ โอเค ไปทางไหนถึงจะใกล้เนี่ยชนะ2 ตาเหรอ ไม่น่ายากหรือเปล่านะ มันจะมีบางประตูที่มันโหลดช้าแล้วก็มีบางประตูที่มันโหลดเร็ว เอ๊ะ มันอยู่ข้างบนเหรอ ทำไมมันให้ผ่านเข้าห้องฟิกล่ะ อ๋อ ไม่ใช่ห้องฟิกนี่หว่า เอ้า หลงทางฮอกวอตส์นี่น่างงเนาะ ออกทางนี้ แสบตาน่า
Revelio. Revelio Haunted Toilet Oh, not again. Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? As long as 'twere only one time per week, I can plunge the boy's lavatory, not for the meek. He tried to stop me, did rancorous carp, sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed, as did his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm. It was granted my privileges be had. Revelio. Or I'd fire up the cannon and soon. ถ้าในหัวเกือบขาด I แล้ว believed I'd have one weekly. นั่นอะไรเนี่ย Reparo. Accio. Levioso. เอ๊ะ Glad you could make it. Lucan's just over there. Reparo. Levioso. What Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does crossed wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? หน้ารถสารเลว Get มาก me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! ว้ามาจ้ะ We'll make you regret signing up. อ๋อทาร์เก็ตล็อกเหรอ Fringo. Also, give them all forward. You're better than that. Fringo. Is that all you've got? Lumos. Come on. Expulso. There goes my wager. That looks painful. Care to try another round? Yes, don't count me out yet. Brilliant! Levioso. Lumos. Levioso. Fringo. Find the one. Sendo. Levioso. Levioso. Fringo. Pity more people can't watch the duels. ไม่ดีเลยนี่นา
Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. Brilliant. Count me in. I shall. In fact, the second duel is ready when you are. And as a fully initiated member, you now have access to the official Crossed Wands training dummy. Very good way to master spell combinations. Come and see me, and I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Hope to see you back here again. มันต้องชนะ2 รอบใช่ไหม Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Actually, I might come back later. Suit yourself. I'll be around when you're ready. เด็กคนนี้น่ารักจังถ้าเราอยากชนะอีกรอบเราก็มายืนตรงนี้เหรอ อ๋อ มันต้องซ้อมอยู่ดี Hello, นี่นะ Lucan. I'm ready for practice. Glad you're keeping at it. Ready to have a try now? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Excellent form. Leviosa. อ๋อ มันคือ1 2 3 4นั่นไง เมื่อกี้ฉันทำแล้วน้องงะ Nicely โคตรเก่ง done. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Yes, Sebastian. Then let's get to it. Ready to get thrashed? อุ้ย น้องโค้งอย่างพอดี Apologies in advance. ทำไมพวกแกมี3 คนวะ What the fuck Leviosa. Prepare it. Activate the winner. Leviosa. ว้า Do prefer the ground. Leviosa. Leviosa. I got the one. Leviosa. Come on. There goes my way. Perhaps one day I'll sign up for a round. อันนี้มันเก่งจะมี Bravo. I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Assignment's all finished.
เชียงใหม่แล้วหาเก้าอี้ดีๆสักอันดีกว่า I've always said that travel broadens the mind. สวัสดีค่ะ I trust Mr. Brattleby was able to I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Okay. Concentrate and keep your wand steady. Yeah. Good work. อ๋อต้องสับกับไอ้นี่อื่นเหรออ๋ออืมสับกันที่ไว้ซ่อมของแล้วกัน Incendio. ว้าวขอโทษค่ะหนูขอโทษ Excellent defensive skills. นี่อะไรอ่ะ Accio. Leviosa. Incendio. Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. Incendio. อ๋อฉันเก่งกว่าที่คิดนะเนี่ย ไกลไหมนะ ไกลแง่ว้าไปก็ได้มั้ง สวัสดีจ้ะหนูเผาคนเป็นแล้วจาน Ah, there you are. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your is... schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. ฮะ ไอเลวดิ That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Ah. นี่อะไร Leviosa. Incendio. Fucking headmaster, you little shit. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea.ไม่น่าไปไกลนะเซบาสเตียนน่าจะอยู่แค่นี้โอ้วะ
ประเด็นคือห้องวอร์ดมันแบบอันนี้ไงอยู่ข้างนี้จริงด้วยสวัสดี Sebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need me. So, why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books, so do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. อยากเรียนแบบทำอย่างอื่นบ้างอ่ะเรียนปรุงยาอะไรเงี้ยโอ้นี่คือมันวาร์ปตอนกลางคืนมาให้ฉันเลย See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Nah! ไม่อยากเผาอะไรโดยบังเอิญด้วยอะนะโอเค Quietly now. I shall pretend I cannot see you. What was that? Thought you could sneak past me, hey? I've caught you. Ah! นึกว่าจะแบบเธอนี่เฟสติวัลแล้วเดินลอยๆเขาไม่ได้เลยสิหนูเดินลอยๆไม่ได้เหรอ We must remain unseen.
The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this? Alohomora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Alohomora charm on the lock. So now it's just this key. But don't worry. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Better not be a student in here. It's after hours. Is someone there? Is that you, Peeves? I do hope Peeves isn't up to his ridiculous... The key. Here it is. That wasn't so difficult after all. Now, to find that book. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Okay. Ghost, don't let her see you. Should be in the clear. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic.โอ้น่ากลัวโคตร Who have we here? Sebastian Cello and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell. I'm going to tell.
bastard Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. How do I know you won't go to the librarian and blame this all on me? Why would I do that? I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where's that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Reparo. Revelio. Oh what ที่นี่น่ากลัวมากเลยเนี่ย Of course. Traces of ancient magic. There must be more to this room. That's it. Yeah ว้าวสันนี้ละกันดูดีกว่าด้วย one handle โอ้อันนี้ก็สวยทีนะแต่มันเหลี่ยมแฮะอันนี้แล้วกัน Where might this lead? What? Revelio. Ah, I need to wake up that rune over there. Wake up เหรอตบให้ตื่นนี่ถือเป็นการ wake up หรือเปล่าว้าวอีกแล้วเหรอ Not surprising. Guards at the ready. Whoa! Gift of ancient magic by successfully attacking or taking damage successive 10 hit combo บลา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 10 hit combo เลยเหรอ ให้ทิ้งใช้คว้างไม่ได้แล้วสิ Revelio.
ตามทางก็จบเหรอตึ๊ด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 ไปเลยว้ายเกือบไปแล้ว This must be the way forward. But to where? Revelio. อะไรนี่ห้องเหรอว้าวอุ้ยเกือบไปเดี๋ยวนะเชียร์ลุกเดนเจอรัสชิบหาย Elegant House Clock ว่ะไม่คิดเลยนะแต่ว่า Nearly there. Best keep my wits about me. หัวใจน้อยๆของริคอตตาโอ้เซฟก่อนเลยเมื่อกี้เกียร์Elegant Emerald Rope อ่ะตอนนี้ไปก่อนก็ได้แต่แบบมาดูกระจอกโอ้Incendio.
ยาจะหมด It is a book after all. มันไม่ได้มาแค่นี้อะสิ อ๋อ นี่คือผู้ก่อตั้งฮอกวอตส์เหรอ ว้าว นี่คืออะไรอะฮอกสมีธเหรอ เกี่ยวอะไรกับเด็กคนนี้อ่ะ อ๋อ เด็กคนนี้มาเรียนที่ฮอกวอ You ตส์ wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a Mika, particular hello. form Hello. of ancient magic is wielded. สวัสดีค่ะคุณมิกะที่ชื่อซิเลีย Few are capable of เป็นยังไงบ้าง wielding คะทำอะไรมา it. Hogwarts itself is a นี่ stronghold คือแบบ of นั่ง ancient โฟกัส magic. กับคัตซีนมาก So if I can ถ้า see อ่าน traces ช้า of ไป ancient ขอโทษ magic, ด้วย does นะ that mean I can wield it too? With ตี the ห้า proper แล้ว training. ทำงาน Let ก่อน us ตี not ห้า get ahead of อย่าลืมพักผ่อน ourselves, นะ Miss Morganach. หาน้ำหาน้ำ Before ทาน I can train you หา to แบบ wield ขนมอะไร such เงี้ยมานั่ง magic, กินด้วย you must first ทำงาน master ตื่นมา all ทำงาน that Hogwarts has to offer. พักผ่อนบ้าง A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must อ้าว be พี่โอยัง wielded อยู่ by a เหรอ select นึกว่าหลับไปแล้วซะอีก As such, we ask that you not speak to พวก anyone เธอสอง about คน what จะ we've เล่นไหม discussed ฮอกวอต today. ส์ดูฉันชอบดูเนื้อเรื่อง ฉันนึกว่าเธอหลับไปแล้วซะอีก คือฉันอะแบบไม่เห็นคนคุยเว้ย ฉันนึกว่าทุกคนหลับ แล้วฉันก็นั่งแบบนั่งโฟกัสกับเนื้อเรื่องแบบ โฟกัสมาก Sebastian. Sneaking in the restricted section again!
I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. there was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? เฮ้ยน้องจะโดนไล่ออกเหรอสายฟ้าสวัสดีเฮ้ยเซบาสเตียนจะโดนไล่ออกเหรอเฮ้ยฉันต้องไปที่ไหนนะอ้าวมันก็ไม่ได้บอกฉันด้วยนะว่าฉันต้องไปที่ไหนอะลองเปิดออกไปมีโดนดูซิมนะgood night good night ไม่หลับแค่ริโกะเรียกก็ตื่นแหละจะบิงใช่เหรอ good night เมรูใช่เหรอสายฟ้าฉันเรียกเธอแล้วเธอจะตื่นเหรอตื่นได้แล้วเช้าแล้วนะ You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. จะจบตั้งแต่ตีสองสามได้มั้ง That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more.
I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Uncollected reward. Oh.มันต้องกดรับหรอกล่ะอยากใส่ชุดเนี้ยแต่สเตตมันเย่มากเจ้าไม่เจ้านี่อะไรเนี่ยหมวกเหรอว้าวโหยไม่ใช่เลยนะมันเอาหน้าม้าฉันออกอะนี่อะไรอะมีอะไรต้องเก็บในคอลเลกชันด้วยเหรอไม่มีมั้งเวทเขาบอกให้เราใช้ชีวิตเป็นนักเรียนเหรอเพราะว่าเลกาเรียน Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. ไปยังไงนะแบบนี้อ้อยปวดหลังตีห้าแล้วอ่ะยังทำอะไรไม่เสร็จเลย Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Hamlet Lower Hogsfield Dungeon Bandit Camp โอ้ Expelliarmus ทำวันนี้ก่อนเลยBeginner's Guide to Transfiguration was Miley's favorite textbook. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Ah. Revelio.
นั่นไงเอายังไงวะนั่นน่ะ Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Incendio! Levioso! ไกด์เพจโทษไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจอ๋อน้องแมวสวัสดีนี่ห้องเรียนอะไรอ่ะห้องเรียนสัตว์เหรอสวัสดีค่ะอาจารย์อ๋อในห้องเรียนของเจวิตลี่มาดามวิตลี่Herbology class ไปเรียนก่อนละกันเอาโพสเหรอฮ่อแต่โพชั่นเหลือแค่อันเดียวเองอะต้องไปเรียนพวกโพชั่นก่อนแล้วล่ะ How nice to see you, my young friend. Transforming a rabbit into a dinner plate. เอ๊ะว้า Now, you're growing Punja's onion again. ว้าวเรียนเวทมนต์ Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone,
Grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Quickly! Place your mandrake in the new core and pat down the soil! โอ้ยเด็กเหี้ย The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. Did you know that you can use the mandrake to defend yourself? Why, the very idea. I wish we didn't have to use a dagger. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. 10 นาทียิว5 อ๋อ Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. เดฟได้สวัสดีอรุณสวัสดิ์เธอตื่นเร็วมาก แต่เมื่อคืนเธอแห้งเร็วมากเหมือนกัน The edges mustn't curl and turn brown like that. Hello. เป็นไงบ้าง Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? อรุณแบ็ Your ค duel with Sebastian. อรุณแบ็ค And he's good. Thinks he's แต่ really ก็ได้พิม good. พ์บอกเลยฟิ But นิก you outright เลยสิ slaughtered ว่าเรา him. บอกอ It รุ was ณแบ็ค brilliant. Oh. เป็นล่ามให้หน่อยได้ไหม Thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Here we are, home of the Chinese chomping cabbage. Go on, grab a few of those cabbages. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Toss เหรอ Attack the target dummy with a chomping cabbage. Hold L and tap R to open tool wheel. Look at Holy fuck!
They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the denoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. What the Not like fuck? stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'll have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. มีระบบฝากข้อ Nothing ความ wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. เมื่อวานนี้ You เราขึ้ can't น be above โก throwing a cruciferous สองแล้ว vegetable นะ if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. รีบาโร เปิดไม่ได้ อุตส่าห์ว่าแบบไหนๆก็แบบมากรีนเฮาส์สักทีก็คือกะฉันอะกะจะหล่อยเต็มที่เลย ไม่ได้มาบ่อยๆกรีนเฮาส์อ๋อฝั่งนู้นก็มีทางขึ้นเหรอตรงนี้ขึ้นมาทำอะไรได้นี้หล่อยอะไรได้ปะไม่มีของให้หลุดเหรอ งั้นกลับบ้านมันธรรมดาตัวแห้งเนี่ยถ่ายรูปเข้าท้ายทำงานให้ดูนะ บอกเลยว่าไม่ต้องได้ไหมฉันหิว ไม่ต้องถ่ายข้าวเช้าให้ฉันดูนะฉันหิวอ่ะแต่แบบฉันขี้เกียจไปทำข้าว That helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves. I shall end our lesson here. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I เก hope ม they นี้ weren't มันแบ too บ much ฉันรอมา trouble. นาน Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. อาจารย์คนนี้น่ารักดีจัง Those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damned hearing. To make anything grow, we must first understand it. That goes for plants as well as friendships. Kindness and concern are as necessary in the greenhouse as in the Great Hall. โอ้เอาตรงนี้ของนักเรียนคนอื่นเหรอ เอาไว้นี่เป็นล่ามที่ดีจะเบ่งล่ามที่ดีทำงานได้ดีมากโยนเกียร์สล็อตฟูบ้านะมันมีเกียร์เต็มด้วยเหรอเกมเนี้ยโอ้ย Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. เดี๋ยวงั้นไปฮอกมีดแป๊บ ขายของที่ไหนได้บ้างนี่แต่ก็หิวเหมือนกันนะ Doesn't get any more cozy than Hogsmeade. Hogsmeade Yahoo! Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all. Very good. Never hurts to keep my stocks replenished.
อยากเก็บอันนั้นไว้แฮะแต่หมวกเนี่ยไม่น่าใส่แน่ๆอยู่แล้วขายหมวกทิ้งขายอันนี้ทิ้งขายอันนี้ทิ้งไปประมาณนี้ก่อนปะนะ I hope to see you again. Farewell for now. โอ้ fuck มันจะแดกกูปะวะไม่เมื่อกี้ฉันจะทำอะไรนะอ๋อฉันจะกลับไปที่ห้องเรียน Hogwarts map ไปโซนนี้I've always said that travel broadens the mind. เมื่อกี้กล่องมันอยู่ไหนนะกล่องมันอยู่นี่ปะนี่กล่องอยู่นี่ก็ยังไม่ได้ดูเลยเอเลแกนสกูโลบนี่คืออะไรอุ้ยดูดิแต่นี้แหละงึมชุดนักเรียนไม่มีอันที่ดูดีกว่านี้แล้วหรอไม่อยากใส่แว่นเลยอะไม่มีวิธีใส่แล้วแบบใส่แล้วให้มันไม่เห็นบ้างเหรอใส่แล้วดูโง่กว่าเดิมไงไม่รู้ไม่ฉันจะต้องดูดีในคัตซีนไม่สวยไม่มีแรงกู้โลกค่ะโอ้ยขอโทษอ๋อมีเซ็กชั่นตรงกลางนี้ด้วยเขาทำอะไรว้าว Revelio ไม่มีเหรอเลเวลิโอไม่มีอะไรเลยเหรอบ้าน่ะไม่มีอะไรเลยจริงด้วยบ้าบอไม่ได้ยังไงต้องไปเรียนห้องไหนต่อนี้โพชั่นYou learn different things about the book. Shouldn't there be auras or someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade? Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. Revelio. More than he's letting on about. มีอะไรอ่ะมีกล่องแล้วก็มีประตูที่ยังเข้าไม่ได้โอเคเวท Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all.
Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. ถ้าฉันปรุงผิดมันจะระเบิดใส่ฉันไหมเนี่ยแต่ถ้ามันให้พร้อมอย่างงี้ก็คงไม่ผิดหรอกมั้ง I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Wow. เขาดูถูกฉันยังเห็นได้ชัดเลยนี่หว่า Don't fret if you run. My Wiggenweld potion's utter rubbish. Wish I could just replace it with one. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. Weasley? I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. Very well. I'll bring you a Fwooper feather. Brilliant! Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. ฉันควรทำอย่างนี้จริงๆเหรอ Oh from oral office professor เราเป็น oral เหรอ Your potion station's organized and free of clutter. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. มันเป็นวิสลี่ที่แปลกใหม่ดีใช่ไหมคะคือข้อที่หนึ่งเลยนะปกติแต่ว่าวิสลี่อ่ะคือวิสลี่อ่ะมันก็แบบมีนิสัยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมิชิเวียสอยู่แล้วอ่ะคือแบบเป็นแบบพวกเด็กที่ชอบเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ยแต่คือไม่เคยเห็นวิสลี่ที่หน้าตาดีขนาดนี้มาก่อนขอโทษนะ Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. Should you chop the dipney or crush it? อั
อันนี้ Wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. เอามันทำให้เราเลยเหรอ มันไม่ได้ให้เราทำเองหรอเสียใจมาทำไมล่ะ อยากทำอยากแบบปรุงเองมุ้งอ่ะคลิกอัพโอ้มันทำทิ้งไว้ได้เลยเหรอ เดี๋ยวนะชัดแบบไหนแบบโอ้ยเราไม่มีฮอกลัมจูสอะหาจากไหนวะ And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Oh! Dragon Dung! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Mr. Weasley! Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. ตัวละ I brewed an Edurus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Wow. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. Ugh, my robes are going to reek from Gareth's inspiration for the rest of term. ทุกคนนี่คือเกลียดแกริสเนาะก็เข้าใจได้ Fine job brewing your first Wickenwild potion. But there are many potions yet to learn. This is going to be a busy year. Quite a few hamlets outside of Hogsmeade. I'm going to try and visit them all this year. ต้องไปไหนต่อนะอ้อนี้ Not one for hard work. I'd like to do some window shopping in Hogsmeade. Revelio. Protego. Revelio. นี่อะไรอ่ะ Broken Room ต้องสภาพขนาดไหนเนี่ยที่แบบเรียนแล้วแบบพยายามอวดนู่นพยายามอวดสเปลใหม่จนพลาดแล้วก็แบบโรงเรียนเอามาขึ้นหิ้งอย่างเงี้ยจะต้องรู้สึกยังไงวะ
โรงเรียนนี้เอาความผิดพลาดของนักเรียนมาขึ้นหิ้งเหรอ Revelia. I performed a knee reversal. ว้าวโอ้วิ่งอีกแล้วสินะ เดี๋ยวเขาให้ฉันไปไหนนี่500 กว่าเลยเหรอ โคตรไกล ไม่มีวิธีไปที่มันใกล้กว่านี้เหรอ อ๋อ มันต้องออกทางนี้เท่านั้นเหรอ ไม่นี่ ก็ออกทางหน้าบ้านได้นี้ มันให้ฉันวิ่งอ้อมทำไมวะ ข้าวเช้าวันนี้กินอะไรดี จริงๆมีเครปเค้กอยู่ในตู้ 200 ละ น้อยลงเยอะ นอนรูปได้ไหมรูปไม่ได้ เมื่อไหร่ฉันจะขี่ไม้กวาดได้ เมื่อไหร่หนูจะมีไม้กวาดเป็นของตัวเอง Incendio. นี่อะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่ที่ไหนเหรอ Revelia. กราวส์คีเปอร์ทูว้าแสบตา นั่นอะไรข้างล่างนี้อ่ะ ดันเจียนเหร This อ could prove dangerous if I'm not careful. ดันเจียนแน่เลยอ่ะ ไปหาคนนั้นก่อนละกันแล้วค่อยมาดันเจียน It is good to see you, my friend. เธอแม่งโคตรซัส ฉันเล่นเกมมานานเท่าไหร่แล้วนะ 3 ชั่วโมงแล้วเหรอ บ้า Hello, Natty. How are you? I'm well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? ยินดีต้อนรับสู่ช่องนี้ค่ะตาค่ะ I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Sorona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own. And you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but
perhaps understandably, would not discuss details with their student. I also heard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. ที่นี่ที่ไหนอะ Revelio. What's going on here? But Mummy, Archie, I don't have time to argue. I've told you repeatedly not to stray far from home, especially when I'm inside with your little sister. but you should see them, Mummy. They're beautiful. These horses with wings. Oh. Revelio. Why don't you do some more drawings for me? Very well, Mummy. Hmm. เฮียเต็ม สวัสดีค่ะ Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the ติดลม town. ไม่จริงน่ะ What do you have for sale? What can I help you with today? อ๋อ แพงโคตร อืม I'll have no trouble selling this. Thank you. I hope to see you again sometime. เกียร์ทำไมมีกับที่ในกระเป๋ามันมีแค่นี้อ่ะอ๋อเดี๋ยวขายอันนั้นแล้วกันแล้วก็ อันนี้ก็ซัมเปอร์เดี๋ยวใส่อันนี้น่ารักกว่าตั้งเยอะ ถุงมือ ส่วนตัวไม่ค่อยอยากใส่ถุงมือเท่าไหร่เลย Hello, Mr. Semi. What can I do for you? What do you have for sale? I sell only potions and their ingredients. If you can't fix it with a potion, then it's best left broken, I say. My ingredients are all local to this area, and my potions are brewed to keep you healthy and safe. What do you have for sale? I sell my... Can you tell me a bit about yourself? Oh, let's see. Well, I am Lower Hogsfield's preeminent potioneer. But I was once a lowly Hogwarts student like you. In fact, I'll give you the Hogwarts discount. It's the standard price. My prices are low enough already, you see. Any whispers going about the town? You may have noticed we have a bit of a rivalry with Upper Hogsfield. Not much to it, but we're still the better of the two Hogsfields. Better than most other places, too. What do you have for sale? What can I help you with today? ไอ้นี่ไปขาย ขายอันนี้ด้วย ไอ้สไตรป์ไหนไอ้นี่ก็ขายเอเลเกนเฮาส์โคกเหรอ มันเอเลเกนยังไงวะเนี่ยก็ตาม อ
ไม่อยากใส่แว่นนะขาย โอเค I hope to see you again sometime. It's like a place right out of a storybook. Revelio. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. เอ๊ะโอ้ขอโทษค่ะ คนนี้คือใคร Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. You mentioned that your paintings were taken. Are you a painter? I am. It's my calling, though most would think it an unusual path for a goblin. Most of my family work in metal, or associated with Gringotts. I'd wager my finest brush that Ranrock's lot have no appreciation for any of my work, and it'll be tossed aside for kindling. Without my carts and my livelihood, who knows when I'll be able to paint again? Has Ranrock's lot ever attacked you like this before? They've been taunting and threatening me for a while now. But they've always believed that violence is the only way to get what they want. Things have taken a much darker turn of late. Ranrock is getting more powerful, and his loyalists know it. They feel untouchable. Ranrock assumed that all goblins would agree to follow him, but he was wrong. Many of us would like a diplomatic end to the discord with wizard kind. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Orn. Might I beseech you for some assistance? Hello? Can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. What exactly is an astrolabe? It's an astonishing ancient navigational tool. Essentially, a handheld model of the universe. It's mainly used for studying the stars, astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses. Fascinating device. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us.
It would be like getting a bit of my grandparents back. You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know of your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. We are known for our contributions to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover about the world around us, those that don't yet know the name certainly one day will. Oi, I like this girl. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. เดี๋ยวนะแป๊บนึง dot rolling 10 ครั้ง class incendo 5 ครั้ง It would mean so much to our family. incendo นี่ไม่ใช่ Sounds ปัญ as if หา her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. เดี๋ยว They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be... Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! So, the hunt. It's your life hanging in. I watched the light go out of your eyes. collection section new enemy type inside on enemy assassin's You've weakness nowhere to hide! We can hold them off! I'm not going anywhere with you. You don't take this student off of my dead body! You're going to regret that. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were mere myth. Mere myth? You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. How
I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. โอเคค่ะ This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. Take plenty I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. วางลงไปแป้วว้า What? Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. ไอ้เขียวๆเนี่ยป้าเขาไม่เห็นแน่เลยอะ Incendio! Merlin's beard! The flames make the pyre sink. ว้าว Merlin's beard! How beautiful! ว้าวฉันนี่มันฉลาดจริงๆเลยแบ็ค Day, I can hardly believe it. นี่อะไรเนี่ย Revelio. อ้าวหายไปแล้ว I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require Mallowsweet, which you can find in Hogsmeade, should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. เหมือนกันค่ะป้า And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. โอรีเซอร์เชอร์ในโลกจริงก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเหมือนสินะ ที่แบบเอะอะก็คือมันต้องดำน้ำยังไงนะ เอาหน้าทิ่มลงไปเลยเหรอ A portrait in our common room wants to talk to you. It's Eldridge Diggory. He used to be the Minister for Magic, I think.ต้องว่ายน้ำไปจริงๆใช่ไหม ดำน้ำยังไงเอ่ย This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. What the fuck ตกใจคุณอวารอนทีวี Thank you for the follow ขอบคุณค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องรีคอตต้า ตอนนี้เป็นชั่วโมงที่ 5 แล้วของการเล่น Hogwarts Legacy เพราะเราติดเกม ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดี
ลาตอนนี้ต้องพูดว่าอะไรอะอรุณสวัสดิ์เหรออรุณสวัสดิ์ค่ะฉันจะเจอไหมเนี่ยแอสโตรเลฟเนี่ยเจอแล้วไปกับท่าเรือ I should let Grace know that I found her family astrolabe. กับท่าเรือกับท่าเรือแม็กมาใบตองกดไลค์ทวิตอะมาจะรู้ไหมมาใบตองจะรู้ไหมว่าหนูยังนี่ก็ยังไม่ได้อยู่ You didn't find the dive too terribly difficult. สวัสดีขึ้นยังไงนี่ขึ้นข้างหลังเหรอตัวเปียก Hello, Grace. เกมขอบได้ปะ I คิดว่าไม่ได้ followed นะ your เหล bearings on a dive in the Black Gate. ได้ Oh, ยิน how ปะ incredible! Did you แก find ได้ the ยินใช่ไหมว่าเหล astrolabe? I did. I hope it makes your father happy. It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me and for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. Mermaid mask ยังนี่อะไรอะไหนอ๋ออันนี้เหรอที่ได้มาใหม่ไม่สวยอันนี้ก็ไม่ค่อยชอบแฮะแต่อันนี้คือ20อะไรดิดีเมอร์ไนท์แวร์ชุดนอนอย่างนั้นเหรอจะบอกว่าชุดนอนมีดิเฟนซ์เยอะกว่าชุดนักเรียนของฉันเหรอนี่มันกางเกงไม่อยากใส่กางเกงนี่อะไรอ่ะว้าวทางอยู่คนที่นอนอยู่ด้วยเขาออกไปก่อนแล้วเลยเปิดเสียงได้โอเคแต่สนุกมากเลยนะเหล่ฉันชอบมากเลยเกComplete Marine Tile ได้ช่องในกระเป๋าเพิ่มว้ามันต้องอย่างนี้ Combat มีนี่อันนึงดูไม่ใช่แนวดูก่อนได้ Prisoner of Love เดี๋ยวค่อยได้ไหมอันนั้นอะเอาอันนี้ก่อนมันอยู่แถวๆนี้นี่ไม่ทำแล้วจ้าเควสหลักทำแต่เควสย่อยโคตรไกลอยู่ที่ไหนนั่นอะโหไกลโคตรไกลเกินเควิ่งก็ได้วิ่งก็วิ่ง Not sure how I'd fare in a little place like this. After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Orn. เท่าไหร่นะราคาถ้าเป็นแบบธรรมดาก็1,600กว่า1,600นิดๆแต่ว่าถ้าเป็นแบบ Early Access แบบของฉันก็คือ Deluxe Edition ก็คือ1,800Revelio. ที่ไหนวะเนี่ย
มันเห็นเหรอโอ้ฉันไม่อยากดูแม่งเอ้ยโอ้โหไม่ทันแล้วแม่งโอเคกูสู้ก็ได้Not my fault you're a deadly great spider. Spider Fang อะไรวะHit up flaming spider to blow it up Past the ruins. I'm on the right track. Revelio. โอเคใบเฮ้ยใจเย็นๆนะเหลนี่ไงแกก็แชร์กับฉันเล่นฉันเพิ่งเห็นว่ามันเป็นอินกรีเดียน An encampment. This must be it. กูวิ่งผ่านมาเยอะเลยโอ้ Looks as if there's more than one way to enter. Khan will regret not joining us. If he doesn't come round now, he'll be made even more of an example. เข้าทางไหน Should have killed that traitor arm when we took his cards. Quiet as a grapple, you are. And you oppose Ranrock. มันเข้าทางอื่นไม่ได้เหรอไม่ได้ว่ะเหล่ทำไมแกไม่ใช้หูฟังวะพูดถึง I'm here to break the needs of people who try to cancel streamers from playing video games. Hello, what's going on? Why do people cancel people for playing a video game? What's going on? ไปกินข้าวรอเริ่มงานในมันไม่อ๋อโอเคสู้ๆนะเหล่เดี๋ยวฉันจะรอแกแบ็กนะคืนนี้จะรู้ว่าช่วงนี้แกแบ็กมานานมาก Enjoy suffering, do you? How many of you are there? One less human to worry about. Don't have time for this. I won't rest until you're dead. Even though you're not even trying. No! Oh my I god will make. This is impossible. You really got me. Not quite. I won't rest until you're dead. You won't survive this, my young... I should have been... Where you ไหน Where the hell Ranrock will unite us. Oh. Back to the ground with you. Are you quite finished? You won't get away with that. あらあれ
are here to see this. โอ้โหどうしようIncendio! Accio! Always on the defensive. That was quite something. Now, to Freon's carts. Revelio. เป็นแอนิมีแคมป์ทั้งทีนะ เอ๊ะ นี่มันเมอร์ลินไทรอัลนี่นะไทรอัลซอฟเมอร์ลินloot Quite an enchantment. The carts are returning to on. Levioso. Gears the Lord Afu! I know what that means. Are you shitting me? Merlin trial. อ๋อทำเมอร์ลินไทรอัล Revelio. Incendio. ลูกบอล4 ลูก Revelio. Oh.ดรอปไอเทมได้ไหมนะ Lumos. Revelio. Reparo. ยากจังทำไงนี้หรือต้องกลับมาทีหลังเอ๊ะโอ้โอ้โอเค โอเค ต้องหาด้วยนะ Revelio. Revelio.
ในแคมป์อย่างเดียวเหรอหรือมันหานอกแคมป์ได้ด้วยไอดีนอนวันทูดูดินะปิวno เอ๊ะอันเนี้ยก็เคี้ยวถูกไปอันนึงแล้วนี่บอกนะว่ามันมีอยู่ที่อื่นอีกอะลูกบอลกลมๆ4 ลูกอันนี้ไงมีสุดท้ายมีที่หนึ่งอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกเหรออยู่ข้างนอกเหรอต้องหารอบนอกหรือเปล่าไม่ให้เพลงมันเปลี่ยนละมันต้องอยู่ข้างในนั่นแหละโอ้ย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 ไม่นอนเหรอลืมฉันเล่นเพลินมากเลยเกเข้ามานั่งมอมอยก็ได้ไหมก็ได้นะถ้าแบบแกเพิ่งตื่นฉันติดมากอะแกสนุกมากสนุกโคตรเหลือที่ไหนที่ยังไม่ได้หาบ้างในนั้นมี1ตรงนี้เหรอแป๊ก บือตกใจสวัสดีแป๊กฉันหาของอยู่อ่ะเพิ่งตื่นเหรอ แต่เห็นเกมใช่เพิ่งตื่น โอไฮโอ แต่เห็นเกมน่าเล่นดี แต่ว่าซื้อมาเราคงไม่ได้เล่นเท่าไหร่ รู้สึกอยากโฟกัสกับเป็นมากกว่า ก็ยังเลทอยู่นี่ ใช่ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอไปก่อนก็ได้ ไหนพูดสิ โอเคแกดูมีพลังงานเนาะ โอ้โหกูหลับตั้งแต่เที่ยงคืนอ่ะ ฉันว่าช่วงนี้แกดูแห้งเหี่ยวกว่าปกติมากอะก็เลทอะนะ ก็คงเหนื่อยแล้วเนาะพักผ่อน อยาก ดี แยก นะ ร่างได้7 คนหนึ่ง อะไรนะ อยากแยกร่างได้7 คนหนึ่ง เอาความบันเทิงมันอยู่ที่การความสนุกมันคือการที่ได้ลงกับเพื่อนไม่ใช่หรอ นั่นสินะ แยกร่างตัวเอง7 คนแล้วมันก็เหงาตายดิคุยกับตัวเองซ้ำซ้อน7 รอบอะ ต่อยแกก่อนเลยพี่โกะ ทำไมวะ ไม่รู้อยากแกแต่แบบหันไปทางซ้ายก็ฮอกวอตส์เลกาซี่เห็นไหมแบบก็ฮอกวอตส์เลกาซี่ วิวถามมีคนเพิ่งตื่นเหรอใช่ คุณ FF Back Space Heavo สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ทุกคนคาเมล่าที่เพิ่งตื่น ตอนนี้เลือกบ้านอะไรไปอ่ะ อะไรนะ เลือกบ้านอะไรไปอ่ะ ของฉันมันเป็นบ้านที่เมื่อก่อนฉันเล่นพัตเตอร์มอลไงมันลิงก์ไอดีได้อะแล้วมันก็เลยเลือกบ้านเก่ากับไม้คาถาเก่าฉันมา ก็คือเป็นบ้านฮับเพื่อพับแล้วก็ไม้คาถาเป็นไซเพสฟูดดราก้อนฮาร์สติง ทำไมไม่เลือกสีชมพู มันไม่มีอะเพื่อน อ้าวพาวเวอร์พับไม่มีสีชมพูอ่ะ ฮะ พาวเวอร์พับ ฮับเพื่อพับ
ไม่ฮัฟเฟิลพัฟเป็นสีเหลือง มีบ้านเหลือง มันมีบ้านแดงฟ้าเหลืองเขียวอ่ะ ไอแบบสีเหมือนกระบวนการเรนเจอร์อ่ะโอ้ยกูจะหาเจอไหมเนี่ยอีกของทำพัตเติ้ลเนี่ย อาร์คเรียวมากตัวเนี้ย สวัสดีครับคุณนิกะสวัสดีครับสวัสดีครับดักกอนเนียมิโอสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีทุกคน ในขณะที่ดูริโกะเล่น เข้าเอเปกเดียว เล่นได้เหรอเอเปกเอาไว้เหรอ เพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอ เพิ่งตื่นหยอกก็นั่งดูแกเนี่ยเลยแล้วก็แบบ Leviosa. เฮ้ย Incendio. แต่คอมแบทดูดีมากเลยนะเนี่ย คอมแบทสนุกมากข้อเสียคือฉันว่ามันแมปปิ้งปุ่มผิดอะปุ่ม X Y กับ A B มันสลับกันในคอนบาร์ข้างล่างอะฉันแบบงงโคตรเลยบางที โอ้ย โอ้ my god มีคนไล่ให้เราไปนอนต่อ อะไรเนี่ย อยู่นี่หรอกเหรอ Leviosa. Incendio. What the fuck กูจะหายังไง ถ้ากูซื้อมาเล่นก็คือรู้แล้วอยู่ไหน ผมหานานมากอะอันเนี้ยแม่ง ปกติแกก็หาของอะไรไม่ค่อยเจออยู่แล้ว เรื่องพวกนี้แกไม่ต้องประจานฉันออกไลน์ก็ได้นะ ไม่ทันแล้ว So tricky out ไม่ได้ได้ตัวนี้คือเรานั่งทำงานต้องไปเซ็น10 โมงเลยนะ อย่าไปขอบมัน พี่เซ็น โอ้ น่ะ อย่าไปขอบมัน ทำไมอ่ะวัดทำไมจะให้คนดุให้คนโอฉันบ้างไม่ได้เหรอคะ คนโอแกเยอะละเปลี่ยนจากคนโอเป็นคนด่าบ้าง โอ้ยคนโอฉันไม่เยอะโอ้ไม่พออยู่ดีเหรอโอ้ my god เฮ้ยได้แล้ว เอาว่า ได้ inventory slot เพิ่มแล้ว ที่ฉันแบบพยายามทำไม่นี่มาว่าฉันไม่อยากวิ่งกลับมาที่นี่ใหม่เว้ย คือมันมีกล่องอยู่ตรงนี้ คือมันไกลอ่ะตรงเนี้ยโหนะครับ เย้ ขอบคุณค่ะเห็นไหมคามิล่า มีคนดูที่น่ารักโอฉันด้วยเย้ Revelio. เฮ้ยตก Incendio. โอ้มีอีกเหรอ Incendio. แต่ขับเยมันท Incendio. อะไรนะ ำแล้วก็EA อ่ะปกติมันทำแฮร์รี่อะไรพวกนี้ไงซีรีส์แรกๆ PlayStation อันนี้แบบ Warner Brother มาทำเองแบบ กูไม่ไหวแล้วโว้ยกูทำเกมกูส่งเงินให้พวกมึงทำเกมกี่เจ้าก็จริง กูทำเองแม่งเลย ทำเองก็ได้ ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ มันคือเดนเหรอ คือเดนแน่เลย นี่อะไรอ่ะ Revelio. อ้าวไปเทหินเฉย เอาเดี๋ยวนะ ฉันขอดูเกียร์หน่อย คือปัญหาของฉันตอนนี้คือแบบ มันไม่มีคำว่า คือฉันน่ะโดนไฟนอลสปอยมาเว้ย คือมันไม่มีคำว่าแกลมัวในเกมเนี้ย คือแบบถ้าจะใส่เกียร์ก็คือแบบฉันไม่อยากใส่แว่นนะแก แว่นมันทำให้ฉันดูโง่อะดูดิ โอ้ยจะร้องไห้ เนี่ยดูดิ คือแบบมันดูโง่มาก
แกจะเอาทุกเกมมาบอกว่าเนี่ยไฟนอลมีกามัวเกมอื่นก็ต้องมีกามัวอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะเพื่อน แต่แกดูนี่นะ แกดูเสื้อตัวนี้ เออ ก็คือแบบดูเสื้อที่สแตทดีกว่าหน้าตาแบบ เอานะเกมไหนๆก็เป็นทั้งนั้นแหละ อย่างเอลเดนลินนี้สแตทดีๆนี้เสื้อผ้าโคตรอุบาทเลย สรุปดีโกะจะได้นอนไหม หรือทำงานเลย เมื่อไหร่เมื่อนั้น อาจจะทำงานเลยแล้วค่อยนอน เดี๋ยวดีโกะเขาเป็นจริงๆแล้วอ่ะที่ฉันเป็นเจ้าของบริษัทค่ะ ก็แย่แหละฉันขี้เกียจดูคอลเลคชันมากเลย ว่าแล้วเข้าไปกดอารุตะ อ๋อ ยังไม่ได้กดเหมือนกันเลยว่ะ ไม่นอนแน่นอน นอนคืออะไร รอกดการ์ดของดีโกะอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวดรอปการ์ดให้ เดี๋ยวเข้าในมือถือแบบ โอ้ในมือถือว่ะอยากได้ ไม่มีอะไรที่อยากได้เลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหเอาอันนี้มาก็ได้อย่างแซดทำไมเลฟินิกได้เคียวแมจิเคิลวะ ฉันเพิ่งเห็น โอ้ยมีไอดอลจีเฮนด้วยมูเงี้ ฉันได้ซุยเซมา แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับมันได้ ซุยเซไหนโอจิมาจิอะนะ ไอเนี่ย ไอซุยเซวีทูอะ โอจิมาจิอะนะ เอาไปขาย แต่มันเอาไม่ได้ เดี๋ยวค่อยถามติมว่าใส่กรอบเป็นไง แกต้องแบบจีบมันก่อนอะ คือแกต้องเล่นเลยอะถ้าแกจะใส่กรอบทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ฉันมีรามีเว้ย รามีไหนวะ รามีอะรามีรุ่นที่5โฮโลไลท์ อ๋อนึกออกแล้ว คนที่ติดเหล้าอ่ะ มันก็ติดเหล้าหลายคนอยู่นะ ก็นึกออก นางเป็นเจ้าแม่เหล้าขนาดที่แบบนาง I มี have แบรน good ด์เหล้า news. ของตัวเองเลยเว้ย Your cards are on their way back. แบรนด์เหล้าหรือแบบเป็นคนแลบเหล้ากับ Any hope I have ของ of getting ดัง my ๆไม่รู้อะ belongings จะ back ดัง was มาก quickly ชนะราง fading. วัลด้วยเหล้านาง Ramrock's lot called me a fool for believing in the good and wizard kind. Thank you for proving them wrong. I managed to free your cards fairly easily. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. อะไรนะ แบรนด์เหล้าลิโก You know, ไม่ you've มีง่าย inspired me. ๆฉันไม่ได้ไอ้นี่ง่าย My next piece will be Pero a may tribute dingo. to all that is good between us. What a nice idea, Ron. I wish you luck with it. Oh, I can't wait to get started. Thank you again for all you've done. All the best. Hello, Mr. Semi. What can I do for you? What do you have for sale? ๆขายของ What can I help you with today? นี่มานั่งกระโดดรั้วในไฟนอลเนี่ย โดดรั้ว โดดขอบรั้ว เดินน้ำอีก4 ชั่วโมง I hope to see you again sometime. Revelio. Seems a pleasant enough little place.
เดี๋ยวไปเรียนดาร์กอาร์ตดีกว่า ไม่นะริโกจะเข้าสู่ด้านมืด What Hogwarts map Defense against Dark Art Tower Classroom เย้ เห็นชีสอูไป You can't ถึงเฟสด้านหลังแล้ว imagine เนี่ย how inconvenient Why travel not? was Ah, before I no, no. invented flu powder. เอ๊ะ อะไรนะอย่าพูดว่าอะไรนะ ผ่านไททันแล้ว ทันเลยโอเคกดใจแล้วหมายความว่าผ่านไททันปุ๊บ แล้วก็ลากศพมันไปถึงอันไหนนะ เขาเหมือนเขาไปเบอร์กันตรงอันนายอ่ะ แล้วอันแรกนี้ ผ่านแล้ววะอีเดชั่น พี่เดย์เหรอ หรือว่า วิ่งตามกันมั้ง น่าจะชีสเอา คือแต่ว่าเหมือนตอนแรกอะที่เขาคุยกันว่าเขาจะแบบหลบทุก I อย่าง hope you เว้ were ย able to ฉัน take ก็เลย care บอก of เขาว่า everything I had asked you to do. แล้ว แบบ รับไปเลย คือฉันบอกว่ารับการูด้าไปเถอะเดี๋ยว LB ขึ้นไม่ทันนะ หลายปีแล้วที่ I LB ขึ้นไม่ completed ทั all น of your most recent แกดู assignments. เสื้อผ้าฉัน Well ดูสิ done. มันดูมัน Then you're ready to learn แบบ Expelliarmus. ผ้าคลุมชุดนอน Pay close เดินไปเดิน attention. มา The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. อะไรวะคาซีน Spellcasting requires a focused mind อันนี้คือ and ตอน a เรียน steady wand. ตอนเรียนเวท Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. Expelliarmus นี่คืออ๋ออันนี้ บอกเลยเกมเนี้ย100 ชั่วโมง You seem Wow. fantastic, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. Lumos. Still at it, I see. อ๋ออ๋ออันนี้มันน่าจะมีของ Revelio. อะไรอ่ะ อ๋อ Revelio. ต้องขึ้นไปข้างบนแน่เลย ในเอ็กโตพาโตนุ่ม อะไรนะ เอ็กเพรสโตพาโตนุ่ม มันไม่มีมั้งในภาคเนี้ย เออ คือเหมือนว่าเหตุการณ์ในเกมเนี้ย มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่แบบก่อนดับเบิลดอก่อนยุคดับเบิลดออีกอะคือเอ็กเปโตปาโตนุมนี่อาจจะยังไม่มา Hello, Zenobia. What did you need help with? ใน I need อะไรนะ someone to collect my godstones that have been hidden in very high places all over the เขา school. ไม่มีคาถาผู้พิทักษ์แล้วคนก็ออกมาโวยวายแล้วเราคิดในใจทำไมวะกูจะ Revelio. เจออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะมันพวกคุมวิญญาณเหรอวะทำไมกูต้องเรียน นั่นน่ะดิ คาถานี้วะ ฉันไม่รู้จะทำยังไง เอา กับ ไว้ ไอ้ ไล่ นี่ แค่ อะ พวกคุมวิญญาณใช่ป่ะ ก็จริงๆมันควรจะเป็นงั้นแล้วนะ ไอ้กล่องนี้มันแข็งมาก ปกติคือใช้เวทตีแล้วมันเปิดเหรอ ไม่ปกติมันเดินไปเปิดได้เลย แต่คือกล่องนั้นคือฉันไม่รู้ว่าอะไรกับมัน Revelio. แย่มาก มันไปได้ If someone gets struck by a cursed broom, we do hope it's you. โอ้ไอเวน Not sure he's in at the present. Spare a moment? I could use your help. ว่า
You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. I suppose it must seem that way. I'm not sure it's justified. It's often been a matter of circumstance. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. ใช่นั่นสินะรูทไวฟู They're adorable. Why would you be afraid of a puffskein? They seem adorable until one sticks its tongue up your nose. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. มหาลัยคุณ I'm มีแต่ sorry to คน hear หน้า that. ตาสดใส Words can ม be หาลัย cruel. ผมมีแต่คน Thank สว you. มหน้ากาก Poppy keeps offering to help me in overcoming my fear, but I'm too afraid to take her up on it. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumour has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. What sort of plant should I expect in the hidden herbology corridor? I haven't a clue. But have you seen the kinds of plants Professor Garlic grows? If the previous professor was anything like her, I'd imagine they're not exactly harmless. ไม่น่าจะนะ Very well. If I'm in the area, perhaps I shall เปิด take วิ a ธี look. ตื่นแล้วเหรอ Grand. I'd very much ก็ appreciate คือแบบ it. เล่นแบบน็อกรอพลละเอ๊ะไปทำเฟสกันไหนๆก็ไหนๆละกำลังจะไปนอนอย่าลืมกินน้ำด้วยค่ะตาฟันดีพี่ซีมัวแปลก Off on another adventure, are we? ไอ้นี่อยู่ไหนวะอ๋อห้องนี้โตแล้วน้อง คือดอกไม้ที่แกปลูกไว้อะ ใช่ฉันปลูกไว้ทำไอ้นี่นะHP potion คือมันไม่พออะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ Revelio. ข้างล่างไอเสียงกิ้งนี่คือแบบอ๋อต้นนั้นหรอกเหรอเย่ Our neighbor at home knows someone who's willing to speak. ตั้งโพดแบบ โอ้อะไรวะ ลิโกดจะได้นอนหรือไม่ แกตั้งโพที่ไหน ไม่เดี๋ยวในไลฟ์แกตั้งได้เวลา ตั้งไปตั้งใน Twitter ดิ แกไปตั้งใน Twitter แล้วแท็กฉันดิ ง่ายกว่าปะไม่ใช่หรอกฉันตั้งไม่เป็น เมื่อไหร่ฉันจะมีไม้กวาดให้ขี่เป็นของตัวเองวะ เอ๊ะไม่มีเหรอ เล่นมา3 ชั่วโมงกว่าแล้วฉันยังไม่มีไม้กวาดเลยเพื่อน ไม่แกเล่นมา6 ชั่วโมงแล้วเว้ย ไม่ฉันใช้เวลาไอ้นี่ไป ทำไมกว่าเนี่ยต้องเข้าเมืองอะ เข้าเมืองไปแล้วดิ
มันจะมีร้านขายไม้กวาดอยู่ มันไม่เปิดเว้ย อ๋อเหรอ เออ ต้องทำเควสอะไรอย่างนั้น คิดว่าน่าจะต้องทำ MSQ ให้ถึงอะแต่คือแบบกูไม่ได้ทำเลย MSQ อะคือวิ่งแบบวิ่งทำเควสย่อยอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยเควสย่อยมันสนุกอะนี่4 ชั่วโมงเอง ไม่เราว่าไม่ต้องรีบหรอกก็ใช้เวลาไปกับเกมอะไรดูเกมมันโอเพนเวิลด์แล้วดูน่าเล่นมากพอก่อนเนี่ยปกติอะเกมซีรีส์แฮร์รี่แม่งให้เดินเส้นตรงไม่ได้แวะไปไหน เอาจริงป่ะ อันนี้มันเหมือนแบบ Open World เลยอะที่ไหนนี่เขาให้ฉันทำอะไร ฉันรอแกเล่นพิดดิ Revelia ฮะ ชื่อนี้บอกว่าร อให้ฉันเล่นเลยนะ พิดดิชไอ ควิดดิดเหรอเขาบอกว่าควิดดิดปีนี้ถูก cancel โอ้แต่เราเป็นนักศึกษาปี 5แล้วนะแก นั่นแหละ มันมีกี่ปีนะ7เหรอ 7 มั้งเข้าใจไม่ผิด ว่าแต่แฮร์รี่นี้ปราบวอนเดอมอร์ได้ไง These dry vines are one spark away from becoming kindling. นั่นน่ะสิมันเกิดมาถูกเลือกไม่ใช่เหรอ แค่นั้นเลยอะ คิดว่ามั้งเหมือนมันแค่เกิดมาถูกเลือกนะ ว้าว Hidden Herbology Corridor กินน้ำก่อน สุดยอดเลยวะที่แค่แม่งมีประตูลับด้วย ต้องไล่เผาทุกที่เลยวะเนี่ย This must be the entrance to the hidden herbology corridor. เชีย Devil's Snare seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. Lumos. ระวังนะเว้ยจำสแกนอะรูปปั้นอะ โอ้กูเจอมาแล้วเพื่อน โอ้โหถ้าปิดไฟคือตายเลยวะเนี่ย ไม่รู้ว่ะแต่กูคงไม่ปิดอ่ะเพื่อน Revelio ลูมอส Incendio Accio Lumos. ข้างบนนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อ ไม่มีอะไร เอ้ย Incendio Lumos. Revelio Lumos. โว้แม่งเอ้ยขนลุกโคตร โอ้ my god ความรู้สึกของการ พระเจ้าพระเจ้าโคตรขนลุก ยื้อ มังเงือ Levioso Incendio ก็ดูไม่มีอะไรนะยังไงเกม โอ้ย แบบ Lumos. มาแล้วมึงออกไปเลยนะ Levioso Incendio Lumos. กูรู้มอสให้หมดอ่ะ I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. Seems the devil's snare was protecting a นี่คือ chest of some ดู kind. ทิศมาคุยกับแกนไปแล้วก็รับคาเตียงไปแล้ว ประมาณนั้น คือช่วงเนี้ย Discord ฉันอะห้องคิดเสือฉันจะเล่นเอเปกกับคนดูบ่อยๆเว้ย เพราะว่า ห้องแกะมันเล่นไอ้นี่กันอะแก ห้องแกะมันเล่นลีกกันนะแล้วฉันไม่ได้เล่นด้วยฉันก็เลยมาเล่นเอเปกที่นี่กดติกแอทไทเยอร์จดโตอาบีดิต Revelio ไหนเปลี่ยนสี Incendio กูขอไปเปลี่ยนที่มันสว่างกว่านี้นะ แบบ ตอนนี้เลยก็ได้ ไม่เห็นนะถ้ามีอันเนี้ย ลองเอาผ้าคลุมออกก่อน โอ้ยยังใส่ไม่ได้ไม่ถึง จบละ เลือก12อ่ะ ฉันเวล11
1 เวล Here, Lumos. Incendio. ตอนนี้ฉันอยากผ่านเลยจะได้นอน กูต้องทำยังไงวะ เผาแม่งดีวะ มันบอกว่าให้เก็บอะโอ้โห แค่เข้าไปหยิบเฉยๆได้เลยโล Lumos. ก็ดูมันไม่ทำลายใครนะใจแอนเวนอมอส Incendio. ล่าลีฟ Lumos. มันอาจจะแค่เวนอมัสเฉยๆแต่มันไม่ได้อันตรายละมั้ง Lumos. อ่า มันดูน่ากลัวนะ แต่จริงๆอะเกมมันไม่ควรไอ้นี่หรอก ไม่ควรทำอะไรมาแบบเกินธีมหรอก มันคนลุกอะมันคนลุกเฉยๆเว้ย ใช่ คือมันคนลุก ไา ที่เสียงด้วยอะคือแบบ มันไม่น่ามีอะไรแบบจำสแกร์นึกออกไหม มันออกขึ้นออกมาจากตรงนี้หรอกเหรอ อ่า อ่า โอ้นี่คือหลอยเลยจ้า เก็บไอ้คือเราห้ามเข้าใกล้น้ำปะ ไม่รู้อ่ะน้ำเหรอ น้ำหนัง คิดว่าไม่นะ หนามนี้เหรอ มันแค่เดินทะลุไม่ได้เฉยลอยแม่งทุกอย่างบอกเลย ของฟรีอ่ะทำไมจะไม่เอา ของฟรีอ่ะ ของฟรี เนี่ยไอเด็กนักเรียนปี 5 ที่ย้ายเข้ากลางคันขโมยของในห้องศึกษาศาสตร์หมดแล้วครับคุณครู เรียนกระ โอ้ย จก ฉันขโมยเยอะมากบอกเลย คือแบบฉันนี่คือแบบอภิมหาขี้ขโมยอะเรื่องเนี้ย ฉันปลูกเองไม่ไหวหรอกนะทั้งหมดอะ อย่าลืมไปซื้อหนังสือกันนะฮะหัวขโมยแห่งริโคต้า โอ้ยอย่าทำอย่างนี้ เคยอ่านเปล่าตอนเด็ก เคย ๆหัวขโมยแห่ง มาละมอสจะบอกว่าโรงเรียนฉัน Keep an มี eye on high places around มี the school ให้ for ยืมไว้หัว Zenobia ขโมยแห่ง Stockstones. มาละมอสอะ มีโรงเรียนไหนไม่ให้มีให้ยืมมั้งวะพูดถามจริง แทบจะเป็นนิยาย Have you ยอด found ฮิต anything to แล้วอะ prove my bravery yet? ของฉันมันอยู่ใน Hello, เซกชัน Duncan. แบบ I have the นิ brief ยาย order. สำหรับ That's one เขาเรียก leaf. อะไรวะ Must have been literature a giant สำ venomous หรับการ tentacular. It's even more than I improve ภาษาไท expected. ยอะ I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for ก็ me. ไม่ได้รู้สึกว่ามันขนาดนั้นหมายถึ Of งแบบ course. อินฟูภาษาไท I ยข hope นาด this นั้น helps อะ you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskein dunking for good. When I show everyone in the common room tonight, this'll show everyone how ridiculous that nickname was. Thank you again, อะไรนะ and have a good day. I know I will. แกเสียงเกมฉันมันดังไปว่า Thank you for เสียง all of your เสียง help. คนพากย์อะ No more Puffskein dunking for me. ไม่ ไม่เหรอ โอเค ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิด เอ๊ะ ก็เดี๋ยวเสียงแกสะท้อนออกอะไรเลยผิดเลย โอเค ฉันต้องไปทำอะไรต่อวะแล้วฉันเควสย่อยเยอะมากแก เอ้ย ไปดูเอลดีกว่า เฮ้ย พีวะ ไม่แบบมันเป็นแค่การดูเอลระหว่างเด็กนักเรียนเฉยๆอะแต่แบบก็สนุกดี สู้นาริโกะเพิ่ง 8%เอง อีกนานนะเพื่อน 100 ชั่วโมง เกมมัน100 ชั่วโมงอยู่แล้ว เกม ดูทรง 100 ชั่วโมง ฉันเห็นด้วย เกม100 ชั่วโมงแง่ฉันเล่นเกมพวกนี้นานอยู่แล้วด้วยนะ ฉันแบบค่อยๆเล่นอะ ก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องรีบอะนะ ตะบิง ควรจะแบบค่อยๆละเมียดละไมไปกับมัน แต่ประเด็นคือคุณอยู่ในโลกอันสดใส ส่วนฉันยังติดอยู่ในระยะลูคาเลีย อ่า
ไอ้ข้างบนนั้นอะไรนะ coming through. อันนั้นเหรอที่นี่มันเป็นหอนาฬิกาน่ะที่แบบเด็กๆมันเด็กนักเรียนมันเอามาไอ้นี่กันเฉยๆอ่ะมันเป็นหอนาฬิกาที่เด็กแบบเด็กนักเรียนมันมาตุ่มหัวเปิด What the fuck นี่กันเฉ ยิ้ม ย Hello, Lucan. Oh, I'd like to but practice with the Penny training Dummy. dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. ดีว่ะ Remember to โมเดล cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. เดี๋ยวมาไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งกัน That's it. เอ้ยฉันบ้างดิฉันก็อยากกินนะ โอ้โห ระดับอาหารระดับลากยาก ฉันช คน อบ คนหนู นะ ไม่โตอย่างจะทานได้เลย ข้าวเหนียวหมูปิ้งอะมูแงสั่งแก๊บมาบ้างดีไหมวะ ใหญ่ๆด้วยสั่งแก๊บมาบ้างดีไหมวะ แกสั่งแก๊บอะคือแบบปิดไลฟ์ก่อนก็ได้นะ Keep trying. ทำไมอ่ะ เพราะแกลงไปเอาของประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ ไม่ถึงวอย ป่ะมีไปกินหมูปิ้งบ้าง ใช่ป่ะใช่ป่ะ โอ้ยอยากกินน่ะ You'll get it. ต้องเดินไปตลาดแทน Incendio. Levioso. โอ้โห มันเร็วไป มันเร็วไป Next time, perhaps. Incendio. Levioso. Incendio. อ๋อมันต้องยื้อสกิลหน่อย ยื้อ GCD หน่อย ไม่งั้นมันจะวนกลับมาไม่ทัน Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel. Thanks, Lucan. You've been a great help. น่ารักขนาด Oh, นี้ไป stop. จัดนั่งรอ Don't ได้ make me เกี่ยวไหม blush. เกี่ยวเหรอ Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other jewelers had better beware. เดี๋ยวนี่คือคามิล่าแกไปซื้อไอ้นี่แล้วใช่ไหม ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ Hello, Lucan. Is the final round of crossed wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Sebastian. Yes, Sebastian. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. โอ้ยพรีวิทแกอีกแล้วเหรอ All you've got. Ringo. You're better than that. Ringo. Potato. Plan on putting me down. They made a crap's breakfast out of you that round. Care to try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Levioso. There goes my wager. Find the one โอ้ยเร็วเกินCare to try again? Yes, I'm ready now.
very well. มันมีกัน4 คนอ่ะจะทำยังไง Act like a winner. Confringo! นิดเดียวเอง Care to try again? Yes. คือหน้าตัวละครจะแบบโคตรโกรธอ่ะโกรธมากเธอต้องใส่เกียร์ดีๆจริงๆวะ You're better than that. Levioso. Accio. Accio. Incendio. Is that all you've got? Potato. Accio. Incendio. Potato. Ringo. จะต้องทำยังไงกับชีวิตอะ Care to try again? Yes, I'm ready now. ว้า Confringo. Potato. Levioso. Accio. Levioso. Confringo. Accio. Incendio. Come on. Potato. Levioso. Incendio. Potato. There goes my wager. Sendo. Confringo. Levioso. Act like a winner. Superfly. Accio. Confringo. Incendio. Superfly. Incendio. Levioso. Mind the wall. นิดเดียวเอง Care to try again? Yes. หน้าฉันแบบโคตรโกรธ Confringo.มาดิ Incendio. Superfly. Levioso. Potato. Confringo! That's all you've got? อ่าฮะต้องทำยังไงเธออยู่ข้างหลังเหรอ Care to try again? Yes. คือแบบต้องชนะ Levioso. Levioso. Potato. Superfly. Accio. Levioso. Confringo. Superfly. Confringo. Potato. Incendio. Superfly. Potato. Confringo! Superfly. Levioso. Potato. Superfly. You're better than that. Incendio. There goes my wager. โอ้มันเป็น1-4เหรอ Care to try again? เอายังไงกับชีวิต Yes, I'm ready. Confringo. Descendo.
go. เดี๋ยวฉันต้องไปใส่เกียร์ที่มี Guess ดิเฟ try นซ์เยอะ again? กว่านี้จริงๆวะ No, I don't think so. Not right now. Understandable. เดี๋ยว Wait what คอยดูนายพวกเด็กๆอ๋อฉันไม่ได้เก็บแว่นไว้เลยนี่หว่าฉันจะใส่เสื้อผ้าที่ดูโง่ที่สุดให้ดูเดี๋ยว Revelio. อ๋อ Hello, Lucan. Is the final round of Crossed Wands ready? Ready to redeem. I certainly... absolutely Yes, Natty. ลองเอานัตตี้มาเล่นด้วยมั้ง We can make this a real victory. That's the spirit. Levioso. Act like a winner. Incendio. เปลี่ยนเกียร์แล้วชนะเลย ได้ด้วยเหรอ What a victory! You've won the tournament! ถึงเสื้อผ้าฉันจะดึงโง่สุดเลยนะ I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. โอ้ตายแล้วมั้งลูก ชาเลนจ์เมนูเหรอ เข้าเว็บไซต์ relationship quest Lucky เลปาฮอนเลิฟ Lost to a new student? I didn't see that coming. วายเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนฉันจะใส่เสื้อผ้าที่มันดูแบบต่างกังขนาดนี้หรอใส่ไม่ได้ หมวกออกเอาหมวกออก
โอ้เมื่อกี้ดีเฟนส์ฉันต่ำเตี้ยเลียดินมากเลยนี่หว่าเฮ้ยนี่ไงชุดโกติกไหนขอดูหน่อยซิว่าถ้าเอาอันนี้ออกจะหน้าตาเป็นไงโอ้ใส่กลับไปเถอะก็อย่างนี้ก็ดูดีนะเลเวล1ล็อกเมื่อไหร่ฉันจะเรียนอโลโฮโมราอ่ะ Revelio. อ๋อเรเวล Revelio. เดี๋ยวว่าอ๋อทางนี้คือทางไปอันนั้นไพ่อันนี้มันออกมานอกฮอกวอตส์เนาะฮอกสมิธต้องไปทำเควสนี้ต่อแล้วเหรอ เอลดิทกิเคอรี่เวล5คอมมอนรูมเหรอฮอกวอตส์แมปโอไฮโอมาหมายขอฝากตัวด้วยครับโอไฮโอสวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิคอต้าที่วันนี้เราจะมาเป็นแม่มดกันจะใช้คำว่าวันนี้ไม่ได้เพราะเราเป็นมาตั้งแต่เมื่อคืน ยินดีต้อนรับนะต้องเรียกว่าอะไรคะคุณมิฮารุนิคุณ You ให้เรียกว่าอะไร wanted ได้ to บ้าง see me, sir? คุณมิฮารุเหร Indeed. อ Allow me to introduce Eldritch Diggory. myself. Wow. So few students know who I am these days. Eldritch Diggory, former Minister for Magic and founder of the Aura Recruitment Program at your service. I believe you can help solve a decades-old murder, thanks to that book you found, and, in particular, its missing pages. How do you know about the book? And the pages? We portraits hear more than you might suspect, and most of us can keep a secret. So, what say you? Surely a Hufflepuff such as yourself would be inclined to help seek long overdue justice. มิฮารุแนะนำตัวในดิสไปเมื่อวานแล้วคุณมิฮารุที่เราเห็นนั่นเองยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ I'll do whatever I can. Wonderful. เป็นยังไงบ้าง I เข้ามา am ดีคอร์ดได้วัน pleased ห to นึ่ง have been right about you. My great niece, Helen Thistlewood, can provide you with details. She's retired now, but was a skilled aura in her day. And the unsolved murder of which I speak was her ดี case. คอร์ดเราได้ไง I คะเนี่ย often เป็ visit น my หามาจาก portrait ไห in น her home, in the nearby hamlet of ไปได้ Upper ยินเราหรือ Hogsfield. ได้ยินเรื่องอัชมีมาจากไหนหรือเปล่าอ๋อ When were you the Minister for Magic? Over 100 years ago. 1733 to 1747, to be precise. The stories I could tell you. Didn't have the chance to do all that I could. I was in the midst of reforming Azkaban when my life was cut short by dragon pox. I was sneezing sparks to the bitter end. How could a few pages of a book help her solve an old case? A boy disappeared with those pages, but they never found the body. A girl was convicted of his murder nonetheless. It seems those pages could exonerate her somehow. My great niece can tell you more. Can you tell me more about your great niece? Cream of the crop They when it comes to Twitter auras. อยู่บังเอิญไปเจอ A star pupil here, and then an ต้อนรับยากนะ exemplary เนี่ยคนที่ servant แบบ to the ถ่าย ministry. ทวิตเตอร์แล้วมาเจอ And her spark ยังไงก็ hasn't ยินดีต้อนรับ diminished อยู่ดีนะ one bit in her retirement. She and I เป็น often บ้าน chat ยูทูบ about เบอร์ old อินดี้ cases เล็ and ก our glory days. No offense, but it's nice to get away from the students and converse with someone who's familiar with my legacy.
I shall go and see her right away. Brilliant. With what I suspect is your knack for hard work and her keen mind, both mysteries. I shall see you there soon, I hope. เมื่อกี้ฉันเตะอะไรไปน่ะ บินเลย หายเหรอฉันเตะหายไปแน่เลย อุ๊ปส์เดี๋ยวนะ เอาลูมอสกลับมาใส่ที่เดิมก่อน Revelio. อ๋อเขามีหนึ่งตรงนี้ด้วยเหรอ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยอันนี้อ๋อฉันต้องทำยังไงล่ะ Levioso. Incendio. ยากจังเพชรฮอลนี้ถ้าเดินขึ้นไปจะมีอะไรหรือเปล่านะ ยังไม่เคยเดินขึ้นเลยอ๋อจุดตรงนี้ได้ปูเฟลมฟาคอลตี้ทาวเวอร์กังชิแมวสวัสดีแมวน่ารักนอนน่ารักจังเลยขอวิ่งสำรวจแป๊บนึงแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วแถวนี้มันทางเข้าของอะไรหรือเปล่าอ๋อนั่นทางเข้ากิฟฟินดอร์ปะ Revelio. อ๋อใช่อันนี้ทางเข้ากิฟฟินดอร์อ๋อแถวนี้คือห้องคอมมอนกิฟฟินดอร์หมดเลยเหรองั้นว้าไปละกันมันอยู่ตรงไหนอ่ะเอ๊ะโอ้ไกลจังฮอกส์มีดแมปอย่างน้อยก็ว้าไปฮอกมีดก่อนอยากหาอะไรกินจังตอนเช้ากินอะไรดี Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Revelio. มันต้องมีกล่องอยู่แถวนี้สิข้างบนเหรอไม่รู้ไม่เป็นไรมั้งเนี่ยร้านมันไม่เปิดอ่ะ Flipendo might seem like harmless fun. ฉันจะมีโอกาสได้ไอ้นี่ไหมเนี่ยฉันจะมีโอกาสได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้บินกับเขาบ้างไหมเอ๊ะไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณโฮลิสวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์เป็นยังไงบ้างเช้าวันใหม่มันมีวิธีปิดมินิแมปหมุนไหมอะในเกมเนี้ยมินิแมปมันสปินอะฮอกเกิลเอมโหมด
มินิแมปคาร์ติ้งอันนี้ต้องเปิดแต่มันปิดหมดสนุกไหมครับ สนุกมากค่ะ ตั้งแต่ได้เกมมาก็คือยังไม่ได้ปิดเลย แต่ขอดูแป๊บนึงนะขอเสิร์ชกูก็แป๊บนึงมินิแมปมันหมุนอะมีวิธียังให้มินิแมปมันไม่สปินไหมนะเดี๋ยวไปข้างนอกก่อนนะหิวมากเลยโอเคค่ะทานข้าวให้อร่อยนะ เราก็อยากสั่งแก๊ปมาเหมือนกันนะทำไปเล่นไป สั่งอะไรมาดีล่ะข้าวไม่ชอบความที่มินิแมปมันแบบสปินแบบนี้เลยอะ My first employment. Revelio. ล็อกกุญแจไว้หมดเลยฮะมีอีกอันนึงเหรออ๋ออยู่ข้างในอ้าวผิดอัน Lumos. ที่ไหนนี้ทางขึ้นข้างหน้านั่นเหรอนี่ใช่มันต้องอยู่แถวนี้นั่นไงเจอแล้ว Lumos. มานี่นะไปในฟิลเพจมาแล้ว PS4 หรือ5ค่ะ PC ค่ะ PC ค่ะ แต่ว่าลิโกเล่นโดยใช้จอย Nintendo Switch เฉยๆน่ะแต่ว่าเป็น PC นะเป็น PC ได้เล่นได้แล้วค่ะ สตรีมเล่นได้ตั้งแต่ประมาณตี 1เมื่อวานนี้ ใช่สำหรับคนที่ซื้อ Deluxe Edition แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเฮ้ยไปไหน It isn't Nora Treadwell's precious little garden. อีกคนวิ่งหายไปไหน Shall แล้ว we น่ะ finish what we started? Who lived here, I wonder? You may want to move. You're No. ถ้าซื้อ Deluxe It's Edition shameful มัน what you've เข้า done to ได้นะ helpless beasts. มันจะเล่นได้ก่อนนิดนึงน่ะสนุกนะสนุกมากๆเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเราชอบแฮร์รี่พอตเตอร์มาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วด้วยอะเราก็เลยแบบอวยอะเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าถามคนอวยว่าสนุกไหมคนอวยก็จะบอกว่าสนุก ไม่ว่าสภาพมันจะมายังไงก็ตามคนที่อวยจะบอกว่าสนุกเสมอ
This must be the place Minister Diggory mentioned. Helen lives around here somewhere. Here you are. I'm pleased to see you took my advice. สวัสดีค่ะ Madam Thistlewood, I met your great-uncle in his portrait in my common room. He sent me to speak to you. I'm pleased you came. Uncle Eldridge believes the book you found and its missing pages. Very well. I'm listening. Decades ago, a student named Richard Jackdaw disappeared. When his headless ghost appeared briefly in Hogsmeade, wholly unaware of how he died, Anne was convicted of his murder and sent. It was in large part due to the testimony of a girl called Apollonia. That sounds terrible. Anne's alibi was somewhat labyrinthine. She said Jackdaw promised her adventure following a map he found on some. And you think Peeves ripped those pages from the book I found in the restricted section? If my great-uncle is to be believed, yes. At least that Anne insisted that Jackdaw had asked her to follow the map with him, but only after she solved a series. Odd way to woo a girl. She swears she never even solved the first puzzle, so they didn't meet. Jackdaw's ghost vanished almost as soon as he appeared. Without Jackdaw's puzzle, pages, or... I don't understand. I believe Anne may have solved the first puzzle by now, but after she won't speak to anyone she'd... If you, a student with a connection to the pages, like... What a horrible story. This is wonderful news. Fortunately, being a retired Auror, I've escorted ministers, professors, and many others to that blasted place. You said Jackdaw's ghost appeared briefly, then vanished. I have no idea. Evidently, he was always a bit restless. If I had to guess, he tired of Scotland and is somewhere on... I'd like to know more about Anne. That... I half suspect Jackdaw and Apollonia were merely toying with her. She's not held up well in Azkaban. In some ways, she blames me for not proving her innocence. Can you tell me more about Apollonia? Wretched, vindictive girl, that one. Apollonia claimed that Anne... the Black family's power over certain people in the ministry, along with the... Very well. Let's go. Steady yourself. We'll apparate... Don't worry. I've never... Do take care now, and tread lightly in that horrible place. Ha! We'll be there in but a moment. ไปตอนนี้เลยใช่ไหม อยากได้ปัตโตนุมอะค่ะเขาจะสอนปัตโตนุมหนูไหม Expecto Patronum! ว้าวสอนหนูไหมสอน That ought to keep them at bay for now. Though, be aware, you may feel a wave of despair. It will pass. Thank you for the warning. This really is a dismal place, but we'll be out of here soon enough. Now follow me. This isn't a place for loitering. I never thought I'd see the inside of Azkaban for myself. Nasty dementors. Not even I could convince the ministry to send them off. There's no need for such monsters. Careful around, Anne. She's been here a lot longer than the rest of us. If I had my wand, I'd cast Crucio on the lot of you! You don't scare me, young cur. They teach you so little of what you should know of. That witch you're with has a dark cloud over her. I can feel it. What is that I hear? Perhaps death, in all its mercy, approaches. Oh, No one at school's going to believe this. Now remember, Anne has been here a long time. The Dementors aren't kind. Have patience and speak to her quietly and respectfully. Are you Anne? Who's there?
Who speaks to me? เขาแบบ Is that death finally come for me? I'm a student from Hogwarts. I found the book that you said would exonerate you. Ah, the book. No one would look. None of the mages found the pages. Methinks the feckless knave meandered to his cave. My fate was surely sealed in Upper Hoggyfield. Are you saying that the missing pages are in a cave near Upper Hogsfield? Hogsfield! Ruins house, a vault concealed. A vault in some ruins near Upper Hogsfield. I suppose it can't hurt to look. Can't hurt to look. Go find the pages from your book. Helen, know you're here. Come in closer, be a dear. What is it, Anne? You're hurt. Go. The cave. You're safe now. You have what you need. I'll be all right once I get... Hey! But Madame Thistlewood, I... all right, I'll find it. I'll find Jackdaw's cave. Revelio. Hmm? คุยกับรูปได้ไหม The treasure and the patch is not book for person farmer order.เจ๊ลองปลูกหลายอย่างแล้วไม่รอดฉันดูไม่รีบเนาะรับเควสให้หมดก่อน Bardolph Beaumont should have returned by now. Excuse me, did you say something about it? I did. I was just worrying about Claire Beaumont's brother Bardolph. Rumor is he was seen in the forest practicing dark magic. I fear he got himself into trouble with the Ashwinders. I'd help search for him myself. Do you think Bardolph... No. Bardolph's run that shop with... He swore he'd be back in a fortnight. Why would Bardolph want... Oh, he had a terrible run-in with Ranroxlaw. I think he sought the Ashwinders out to learn this. I can certainly look out. อีกแล้ว Claire will be at her shop if you'd like to speak. Revelio. This looks intriguing. หนูเปิดมั่งทุกกล่องเลยค่ะทำไมน่ะเหรอเพราะว่า why not Revelio. Oh, แสบตา I wonder what Merlin would think of the wisdom.
Can't imagine how I'd have felt as a boy if I... นึกว่าอยู่ข้างนอกโอ้โอ้ my god ลูกตาของฉัน A map. Upper Hogsfield is being terrorised by Ranrock's loyalists. It's not right. Madam Beaumont. Yes? Mrs. Sprottle told me a little. Oh, dear Dorothy. She mentioned dark magic. Despite my repeated warning, I thought perhaps he'd get it out of his system and it would... Is there anything your brother... Only his satchel. Could Bardolph have run off? No, he'd never leave me here alone. That worries me almost more than his attempts at mastering dark magic. I'll let you... What do you have for sale? Bardolph, where are you? I'll not give up hope. Marvellous. I could always use more of these. Thank you for passing through. มันมีผ้าพันคอสีแดงให้ใส่เหรอ ว้าว โอ้ยสีแดงนี่สวยมากจ้า แต่ไอ้สีเขียวนี่คือให้สเตตดีกว่าเยอะเลยในเกมแนวไหนครับเล่นเนื้อเรื่องจบเลยหรือว่าฟาร์มไปด้วยมีโคออปไปด้วย ส่วนตัวตอนนี้นี่ก็ยังตอบไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่ายังไม่ได้เล่นไปไกลขนาดนั้นนะแต่ว่าเท่าที่เข้าใจส่วนตัวก็คือคิดว่าเป็นซิงเกิลเพลเยอร์ที่เป็นสตอรี่เป็นหลักฟาร์มไปด้วยไหมมันไม่ใช่การแบบเดินดุ่งเนื้อเรื่องแล้วจบอะเธอมันเป็นการแบบอารมณ์ถ้าให้เทียบเหรออารมณ์คล้ายๆพวกเกมแบบที่มันจะแบบประจนภัยไปเรื่อยๆแล้วก็มีไซด์เควสอะไรเงี้ยทิป10 Very generous. Thank you. ให้ติปได้ด้วย Ranrock's loyalists are a menace. What can be done? I couldn't help. I did. Nice to meet you. My brother Bardolph dared to stand up. I'm simply at my... I'm on. อารมณ์เดอะวิเชอร์เหรอครับไม่ได้เล่นเดอะวิเชอร์แต่ว่าถ้าให้พูดก็น่าจะเป็นเกมแนวนั้นนะเป็นเกมสเกลใหญ่ที่ It seems as though things are getting worse. Best be on my guard. ที่สนุกอะ Revelia. จะพูดมากไม่ได้เพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ได้เล่นเกมหลายๆอย่างเยอะขนาดนั้นอะจนแบบพูดได้ว่ามันเหมือนอันนี้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าให้พูดตามส่วนตัวก็คือสนุกเลยแหละ อิสระ Open World เหรอครับใช่ Open World อิสระใช้ได้อยู่เลยนะแต่มันก็จะมีแบบเควสบางอันมันก็จะล็อกไว้หลังเลเวลเท่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเข้าเรียนเพื่อที่จะได้สเปล One of Ranrock's camps. Hey. Such as Madam Beaumont. I won't rest. Why can't I hit you? วูเจ็บ I
I will make you pay. Ranrock has fooled you all to your demise. One camp down, one more to go. อ๋อมันให้เรามาตีแคมป์แบบเปื่อยๆอย่างนี้เลยเหรออ๋อนี่อะไรนี่วิกเกนวินโพชั่นไม่มีของอย่างอื่นแล้วใช่ไหมไม่มีละไปที่อื่นต่อไปค่ะก็ปินต่อโนรีช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะไม่ค่อยได้เห็นเวลาไลฟ์เลยงานเยอะเหรอ How nice of you to stop by. ว้าว How did you do that? An utterly pitiful display. What an unfortunate disappointment. You've been paying attention in defense against the time shot, child. Not quite enough. Such arrogance. One less human to worry about. Over here. Ah, you tired. I'll get I won't rest until you're dead.คอมแบทสนุกนะคอมแบทสนุกเลยแหละ Both camps cleared. Madame Beaumont will be glad to hear that. เป็นเมื่อ13แล้วนั่นอะไรอ่ะสนุกไหมครับรองเท้าเหรอครับสวัสดีค่ะรองเท้าอะไรเหรอเอาไปถึงของดรอปเหรอไม่รู้เหมือนกันแฮะเรามาดูกันดีกว่าวันนี้งานเยอะน่ะอยากซื้อพรีกลัวมาดองพรีมันเปิดแล้วนะถ้าอยากลองซื้อได้คอมแบทคอมแบทสนุกนะเราค่อนข้างชอบเลยเอาได้โรบมาใหม่2 อันที่ไม่ได้ดีกว่าอันเก่าไหนๆก็ไหนๆละขอแวะดูหน่อยสินี่อะไร These rocks have seen better days. Revelio. Oh เขาจะให้เราซ่อมเหรอไม่ใช่นี้สิ Repair it. เอ๊ะตรงนี้มันเป็นอะไรกันแน่อะ Revelio. น่ะมันมีอะไรสักอย่างเลยอะใช้ดาบได้ไหมไม่ได้นะไม่ได้คิดว่าไม่ได้นะIncendio. ฉันโดดอะไรเข้าตัวฟัด Revelio.
อันนั้นอยู่ไหนอ๋อ Leviosa. ไม่พอเหรอ Incendio. โอเค Revelio. Incendio. Here. มันจะตกลงไปใช่ไหม Reparo. Leviosa. โอเค มีไหนอีก มีอันนั้น มีอันนอน โอ้โดดลงไปเองไม่ได้เหรอ สูงไปเหรอ เหมือนมันจะไม่ให้เราโดดแฮะ Revelio. กระโดดไม่ได้ด้วยจ้า มีพัซเซิลด้วยเหรอ มีด้วยค่ะ มีด้วย มีบ้าง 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 เราว่ามันสนุกนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัว แต่เราว่ามันสนุกมากเลยนะRevelio. งงอ่ะ จะต้องทำยังไงกับชีวิตนะ นั่นอะไรอ่ะ Here. ฉันงงอ่ะ จะต้องทำยังไงกับชีวิตอ่ะ Revelio. มีอันหนึ่งอยู่บนนั้นแล้วไงอ่ะ หนูต้องทำยังไงปวดหัวกับเกนชินป่ะนะ ไม่นะ แล้วว่าเกนชินปวดหัวกว่ามากเลยคุณฮะอันนั้นอยู่บนนั้น ต้องขึ้นไปยังไงนี้ Leviosa. งงไฟ อ๋อฉันต้องทำยังไงกับชีวิตเนี่ย Revelio. สองอันนั้นอีกอันหนึงอยู่ตรงนั้น แล้วมันจะต้องเข้ายังไงอะมีบันไดไหมอ่ะ มันไม่มีบันไดอะสิ ต้องขึ้นยังไงอะกระโดดเหรอ อย่าบอกนะว่าต้องพาคอขึ้นอะต้องปีนขึ้นจริงด้วย ปีน ปีนเลยตัวฉัน ให้ อ๋อ มันกระโดดได้ Revelio. Revelio That solves that. Ancient Magic Hotspot ตรงนี้น่าจะหมดละ โอ้
อันนั้น17เลยเหรอUse the map with a floating candle to find the treasure. ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่อะสิ มันใช้ยังไงนะ เดี๋ยวค่อยละกันอันนี้ อันนี้17เลยไม่ไหว เดี๋ยวเราวาร์ปกลับไปหาเจ๊คนนั้นก่อนละกัน Not sure how I'd fare in a little place like this. I do miss the bustle of business. Hello, Madame Beaumont. Good news. I was able to clear out Ranrock's camps. You cleared them out? How? I managed to catch them off guard. When my brother returns, this news will mean the world to him. คิดว่าไม่ You นะคะ saved our hamlet, my อันนี้ young เรา friend. ลองเล่นบนแล็ป This ท็อ will ปอะ not be ก็ยังเล่นไหว forgotten. อยู่นะ I fear for other hamlets, truly. Ranrock and his lot are unlike any goblins I've ever seen. What do you have for sale? What are you looking for exactly? Thank you. Sincerely. Thank you for passing through. โอ้ย น่ารัก แต่เราอะส่วนตัวเราเป็นบ้านฮับเพื่อพับอะก็อยากใส่อันนี้ หรือไม่ก็อันนี้แต่เก็ตไหมสถานการณ์มันบังคับ ถ้าหนูตายก่อนหนูจะไม่ได้เรียน รู้สึกว่ากินสเปคเยอะไหมในเว็บเพจของ Hogwarts Legacy อ่ะมันมีบอกอยู่นะว่าสเปคขั้นต่ำมันเป็นยังไงอะค่ะลองไปดูนั้นก็ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะลิโกะก็ไม่ได้รู้เรื่องคอมเยอะขนาดที่จะแบบที่จะตอบได้ว่ามันเป็นยังไงดีอะไรเงี้ยฉันจะลงไปยังไงนี้อ๋อมันให้ข้ามไปฝั่งมันอยู่ตรงหน้านั่นน่ะโดดลงไปไม่ได้เหรอเอือกตายจริงปะส่งงานนะครับค่ะทำการสู้ๆนะป้าจะตูดจากหิวแค่นั้นจะตายเก็บสายไปดี What the fuck นี่อะไรเนี่ย ร้านนี้ร้านอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ Revelio.
ยังโตไม่เต็มที่เหรอ อะไรเนี่ย Oh my god Rico you stay away what the fuck สวัสดีกะ why you stay away ล่ะ เพื่อน เพื่อนมันสนุกมาก มันสนุกแบบสนุกโคตร ขนาดนั้นเชียวเหรอ ใช่ ทันยี่นั่งดูทุกคนเล่นแล้วแบบเกมมันขนาดนั้นเชียวหรือ ฉันว่ามันสนุกมากๆเลยเว้ย ในมุมมองฉันอะนะ ถามว่าเราอินกับความเป็นแฮร์รี่ไหมเราก็อินนะแต่แบบเกมมันก็ ถ้าเธอไม่ใช่หัวพอตเตอร์ขนาดนั้นอะเธออาจจะไม่ได้อินขนาดนั้นเว้ยโอ้ยคุณทางอูม thank you for the follow ขอบคุณค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเลคอตตา Big Go Welcome to the Big Go Army แบ็ค Back จงมาเป็นแบ็ค เย้ ฉันกำลังงงว่าฉันจะต้องลงไปยังไงวะ มันดูลงยากเหลือเกินทำไมมันให้ฉันเดินอ้อมไปอ้อมมาวะอ๋อเพราะว่าฉันอยู่บนเขาสวัสดีค่ะหนูชื่อแกมยินดีที่ได้รู้จักค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะแล้วอาจจะเปื่อยๆหน่อยนะ นี่เล่นตั้งแต่ตี 1อะ มึงไม่นอนอ่ะเพื่อน กูติดเกม Seems ข a อบ้าง pleasant ได้ enough ปะล่ะ little place. เด็กนี่ ก็ไม่ได้เด็กกว่าแกขนาดนั้นหรือเปล่า แบ็ค ว่ามึงโตกับกูมึงเป็นเจ้าคนนายคน ใช่เหรอวะไม่เกี่ยวดิ เอาไม่เกี่ยวโทษ นี่ไง ไม่ได้เหนื่อยเนี่ยโปรเกรส7 ชั่วโมงมึงดูไกลมากเลย ไม่ฉันไม่ถึง7 ชั่วโมงเว้ยเพราะว่ามันมีช่วงต้นไลฟ์ที่ฉันแบบต้องนั่งอัปเดตเกมแล้วก็เลยคุยกับคนดูแบบนานมาก เก็บกากอัปเดตอีกอันนี้เป็นอะไรที่เป็นจอยเอกแบ็กเหรอ ไอ้นี่เล่นจอยไอ้นี่จอยสวิตนี่5 ชั่วโมงเอง5 ชั่วโมง แล้วเลเยอร์เป็นอะไรเลเยอร์เป็นสวิตเหรอ เป็นสวิต เล่นอะไรจอยโปร จอยโปร เอาที่โกรธเลยไปอ่านชื่อเขาผิดเลย ขอโทษจ้าเมื่อกี้กูเป็น sorry This place จะ has โทษ seemed ให้เรานะ This must be the place Ellen told me. ก็ฉันไม่รู้นี่นา No one's been here for ages. ว่าคาราโอเกะไม่เก่งอ่ะแหวที่ไหนวะ Revelio. โอ้ของเยอะนะเนี่ย Incendio. โอ้ต้องทำไงกับชีวิตเนี่ย ต้องเปิดทีละอันหนอ It's no wonder Anne never found that clue. What the fuck What am I supposed to do ไปเกม ฉันจะรู้ได้ไงวะ No. How did you do this, Jackdaw? อย่าบอกนะว่า No, that's not it. เป็นพัตเตอร์หรือเปล่าคะ คิดว่านะ ดึงออกให้หมดหรือเปล่า ไม่นะ เมื่อกี้ฉันดึงผิด แล้วมันก็กลับเข้าไปเห็นปะ It's no wonder Anne never found that clue. Ah, I see how this โอ้ goes. ยตายละฉันเห็นเธอมาเล่นเกมคนเดียวอย่างเหงาชีดกันละ You couldn't outwit me, Jackdaw. ตัวระเบิด Now, where's the Hello, clue Nat. you left behind? เห็นเธอเล่นเกมอย่างเหงาๆ Revelio. ตัวระเบิด สบาย แล้ว นี่ไง เจอของแล้ว โอ้ยไม่แปลเลยอ๋อ
ไม่แปล เว้ย อันแกเราจะเอา A note from Jackdaw. Anne never found it. So how did he die? Was she to blame at all? Revelio. ทำทุกอย่างเพื่อการเปิดกล่องค่ะ Let's go I should investigate. อ้อย誰 Could it be? Has someone solved my puzzle after all these years? Well done indeed. Richard Jackdaw, at your service. The Richard Jackdaw. I heard you disappeared years ago. You have some explaining to do. I do? That was my puzzle you solved. What are you doing here? A retired aura, Helen Thistlewood, told me about a map you stole from Peeves, and then Anne told me about a cave. You saw Anne? Broke my heart. I had to go on without her. Probably best for her in the end. Dare I ask? How is she? She was imprisoned in Azkaban for your murder. I fear the Dementors have taken an irreversible toll on her. What? Azkaban? Oh, poor Anne. I had no idea. I thought she'd written me off. I've been traveling the world for years to mend my broken heart. I came back here only recently. On a whim. I must speak to the aura you mentioned and see how I can help Anne. I'm glad to hear it. Before you go, would I still be able to find the pages with the map Helen mentioned? I'm almost certain I dropped them in the cave the moment I was beheaded. They're bound to be mouldering away with the rest of me. Tell you what, meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you precisely where to find them. How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor. Whatever's likely to cause the most chaos. Found them on the floor outside the library where he discarded them. Not my luckiest find, all things considered. อ้าวชิดวัดดี เรื่องสวัสดิ์ ทำไมเพื่อนฉันวนเข้าวนออกอะ Helen mentioned แปลให้ Apollonia ฟังหน่อย Black. ค่ะ Did ขอ she ไม่ set แปล her นะ band เพ to ราะว่า take the fall? Have you never met any เราไม่รู้ members ว่า of เรา the แปล Black ถูกหรือ family? เปล่าอะสมองภาษาอังกฤษ They กับ can ภา be ษาไทย rather เรามันแยกกันอะเพราะว่า vindictive. จริงๆภาษาอังกฤษเป็น Once ภาษา Anne showed an interest ที่เรา in me, Apollonia couldn't เข้าใจ let it ได้ดี alone. กว่า แปลเป็น That ไท her ย own แล้วอาจ heart จะ has ไม่ grown make cold sense ก็ simply ได้ didn't matter. If you don't ที่ฉัน mind อยากจะ my บอกแก asking, ว่า how did you lose วิล your ลี่ head? เนี่ยลูก I was having a ลูก look ชาย about วิลลี่ when ใน I เกมนี้ suddenly ดันหล่อ sensed a ว่ะ refreshing breeze. After which I felt, well, lightheaded. That's all I surprisingly remember. Hence, if you do find yourself in a cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. Thank you. I need to find... I shall see you there. Abandoned long ago, no doubt. Wow. ถ้าเดินไม่แปลถ้าลองเป็นนี้ภาษาสรุป อะไรนะ คร่าว สรุปคร่าวๆเหรอ ได้นะ ๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ย เมื่อกี้แบบว่าเขาพูดว่าอะไรนะ มันมีเรื่อง This ที่ว่า could แบบ prove มี dangerous คน if I'm not careful. มีผู้หญิงคนนึงที่แบบโดนขังไว้ที่อัสกบัน เพราะว่าโดนใส่ร้ายว่าแบบนางฆ่าเพื่อนตัวเอง เพราะว่านางเป็นคนสุดท้ายที่ได้เห็นเพื่อนตัวเองแต่จริงๆอ่ะนางโดนแบบใส่ร้ายโดยคนที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบอีผู้ชายคนนี้และอีผู้ชายไม่ชอบกลับ แต่ผู้ชายตาย ก็เลยไม่มีแบบไม่มีวิทเนสอ่ะ ก็เลยเขาก็เลยมาแบบเขาก็เลยมาพยายามหากันว่าเขาก็เลยมาพยายามหากันว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วแบบการที่ถูกขังคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้น10 กว่าปีแล้วเว้ยแล้วแบบการถูกขังในอัสกบันนานๆนะมันทำให้คนเป็นบ้าได้เว้ยเพราะว่าแบบ
เหมือน environment มันไม่ดีอะเมื่อไหร่ฉันจะบินได้วะไกลชิบหายอีฟอฟบิดเดนเนี่ยดีนะมีเว เสื้อ ฟ ผ้า นะ ดูน่าสนใจเลยนะ จัดขี่แล้วครับ มันยังไม่เปิดให้ขี่เลยอ่ะ ไม่รู้ทำไม สนุกนะชีวิตสนุกโคตร สนุกมาก สนุกจิ๋หาย พูดยากว่ะแต่ดูทรงแล้วเนี่ยยังไม่รีบยิงยาวให้จบแค่เกิดจนซื้อมาเล่นมา อะไรนะ พูดยาก เพราะว่าถ้าเกิดฉันไม่รีบเล่นยิงยาวให้จบฉันน่าจะดองยาวอ่ะเกมประเภทเนี้ยเหมือน ฉัน กิน บอก ชินอ่ะ แกเลย กินชิน ว่า เธอก็เล่นเรื่อยๆนี่ ใช่ แต่เกมเนี้ย ฉันว่าแกยิงยาวไม่ไหวอะอย่างน้อย100 ชั่วโมงอะเกมเนี้ย ถ้าเราเอาเวลานอนออกสักนิดนึง Revelio. Time to defeat our enemies. I put forth a fine approach of how we should proceed, and it's simply ludicrous that I'm being defied at every turn. คุณฟิลสวัสดีค่ะเขาแจกมาไม่ใช่เหรอ เขาแจกมานะ แต่ว่าเหมือนเรายังเล่นไม่ได้อะเมื่อกี้แพนิกกูแพนิกกดอันติ อ๋อเมื่อกี้คืออันตีเหรอ กูแพนิกกดอันติดูหลอดเห็นหลอดที่มันคล้ายๆหลอด LV ตรงล่างขวาปะ เห็นอยู่ แหวะ ตัวเธอจะบังอยู่ก็ตาม ฉันบังเหรอ จริงป้ากูบังเหรอ ใช่เธอบังช่องไอคอนฝั่งขวา กูไม่รู้มาตลอดเลยนะเนี่ยชวบอ่ะ ดีขึ้นไหม โอเค ไม่มีใครเตือนฉันเลย พวกคนที่นั่งดูมา7 ชั่วโมงอ่ะ ฮัลโหล ชั่วโมงเลยว่ะสนุกจัด สนุกจะบิง อ๋อ มาก 7 ชั่วโมงทีก็ตามเวลากูนอนแล้วกูตื่นอ่ะ Here I am, as Ui, good as tóc my tay. word. สวัสดี We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It would take the patience of a Hufflepuff to track down these pages. Well said. Now, where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? เซตติ้งของเรื่องเนี้ยคือประมาณว่ามัน Aside from the bird bath, anything else I should มัน look เกิด for? ขึ้นก่อน Indeed. จะเป็นยุคดับเบิลด A อ few ร์ landmarks. ก็คือแบบ Oh. พอตอนนี้คือแบบเป็นแบบอิตาลุงหน้าเลว If อะ I recall, แบบ a สาร lake. เลวมาก You'll see. You've been very คือแบบ helpful. ถ้านึกถึง Thank พอ you. โรงเรียนที่แบบพวกแกพูดถึงที่พวกแกเล่าให้ฉันฟัง Surprising how much ที่ of แบบ this พวกแก is เคยเจอมาคือสภาพแบบ rather นั้นอะ unfortunately coming back to me. เฮ้ยเดี๋ยวนึกว่าบอกเลย Yes. น่าจะส่วนใหญ่พอ You know, เรียน the closer we get, the more I'm หน้า remembering. ตาเจดีนะ Probably best I leave you อัน to นี้มัน it. คือแบบพอ Simply มัน stick คื to อแบ the บกู path and กูเป็น keep ใหญ่ a อะไร sharp เงี้ย eye out for that bird bath. นึก Adieu. ว่าพอจะนึกว่าออก Is that Latin? Or Greek? โอ้โหเขาให้ฉันไปเองว่ะ Nothing to do now but keep going. Revelio. Hello, my name is Yeppy Yeppy, oh, my oh my, and I'm sexy sexy, oh, good. คนวะ ระวังแผนนอนตอนไหนเนี่ย The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word.
still หามนี่กดจะอยู่ถึงตอนไหนอยู่ถึงตอนที่อยากอยู่อ่ะแล้วเราก็จะไปสรุปกูกับมาจากเรียนก็ยังอยู่จ้า เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยอ๋อนี่เดนอุ้ยน่ารักโอ้ my god ลูกไปไหนอ่ะโอ้ยพับสกินโคตรน่ารักไอ้ตุ้ยแต่ว่าฉันต้องฆ่ามันเอาแมททีเรียลปะวะฉันคิดว่าขอโทษนะ มันมีแบบหญิงชายด้วยนะเธอ โอ้ยน่ารัก เกมนี้มันมีจับมอนไหม ไม่รู้อ่ะทำอะไรไม่ได้ว่ะ โอ้ยตุ้ย มันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่มันตุ้ยมากเลยโคตรตุ้ยอยากได้ บ้านตรงนี้ไว้เผื่อมีระบบเก็บของ เชียร์เซนโท กับคนเก็บ อ่ะ น้อง ไม่ฉันจะไม่อยากย้ำกับเซนโทตอนนี้นะจ๊ะ โหสภาพสวยมากอะแต่ว่าโน้ตบุ๊กเธอยังเล่นใหม่ด้วยว่ะโคตรจริง จริงแต่ถ้าอยากเล่นแบบ Something อัลตร้า oddly HD solemn about this place. Such แก regal ต้องใช้แรม creatures, stags. 32 กิกมั้งเท่าที่มันเขียนไว้อะนะที่ฉันมองแล้วแบบเพราะนั่นนี้ There it is, just as Jackdaw described. Handy resource indeed, your field guide. นั่นแหละ I'm มัน most จะนิดแบบ pleased to be พวก included. ทำตัดต่อเลยนั่นแหละ ทำมา Revelio. Intramuros. ว้า Aren't you a little far from home? โอ้ย Ranrock เด็ knew ก you'd ดอก eventually lead us to whatever it is you're hiding. I'll cut you from shoes to chapeau. I will make you pay. ว้าว I shall avenge your deaths. When are you going to give up? มันนี่ไปไหน No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. Revelio. ตัวอย่างในเกมคือสว่างฟุ้งฟิ้งมากทำไมมีแต่มืดๆกลางคืนอ่ะ เพราะเราอยู่ในป่าที่มันแบบ Forbidden Forest อ่ะ น่าจะเป็นจุดที่มันไม่ให้เข้า I wonder how big this place is. เนี่ยเหรอทำที่มันตาย โอ้ยนั่นอะไรอ่ะแมททีเรียลใหม่เหรอ นี่แหละที่จะต้องใช้ Oh my god นั่นอะไรอ่ะ ขอขึ้นไปดูตรงนั้นก่อน เงินโอ้ยนี่มันตาสัญลักษณ์ของ Ancient Magic ว้าว Pico how the game really so good it's so good like really good girl I would recommend like play it like the whole time and stuff I've been playing it since it launched last Someone night didn't want and I casual have visitors not down here. stopped so like 5-ish hours straight because I had to update for a very long time girl no I've been online I've been playing for like 5 hours I think like but 7 hours is just because I was chatting with chat before like when it was still like downloading the last patch and like doing the downloads and stuff yeah I wonder if any of these spells will help me through this. Dang
it's so fun. Like it's so. What the fuck? No, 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 no. You come here. Okay, I'm worried about the harassment. No one weird coming. Yeah, no, but nobody's weird. Nobody's coming for like weird stuff actually. It's like pretty peaceful and good. A lot of people's been enjoying it too. I'm not going to touch those. Ugh. I don't know. I feel like people are only harassing you if like you actually have a stance and shit. But if you don't, but if people know that you give no shit, then people don't really come for you. In my opinion, at least. Like for me, at least for me, nah, I don't speak for others, but at least for me, it's like I have enough guts to tell people to go fuck themselves if they are too rude or like if they did something that is like inappropriate in my stream. Good. Readying bad hammer later. Yeah. Asami told me about it too. He was like worried, but I give no fucks. If people want to fight, they could come. ล่าสุดชวนต่อยจืด ไม่มันมีปัญหาเกี่ยวกับข้ ช่ อ วง มูล นี้มัน EN ลา เว้ย มันลามเหรอ ฮะ ฝั่ง EN อ๋อ โอ้ฝั่ง EN มันดราม่าเรื่อง JK Rowling อยู่แล้วไง อ๋อ ที่ว่าแบบก็แบบจะบางคน ดู ก็จะ ดู บอยคอต ดู ทั้งแฟรนไชส์แฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ย แต่คือฉันแบบผมไม่แค่นั่นอะไรยะ If I could summon that platform to me, I could likely get on it. You already that bad ไหมใส่ชุดที่เขาแถมมาได้ดีรักไหมครับ ชุดอะไรนะที่เขาแถมมาได้ดีรัก มันยังไม่มาอ่ะของที่มันให้อ่ะ เนี่ยมันเดินชั่วโมงยังไม่ถึงของไม่แก่ ฉันเล่นแต่ไซด์เควสอ่ะ อ๋อก็จะแบบเดี๋ยวมีคนดูว่าแบบวันนี้น่าจะไปบอกกับทางตรงที่ว่าเวลาฉันเห็นมอนเยอะๆแล้วฉันรู้สึกแบบอยากได้วิทยาประชิดช่วยด้วย เพื่อน นึกสภาพแบบจอมเวทควักดาบออกมา Well, if Jackdaw could solve this, เพื่อนต้องฮึบนะ ตรงนี้มันเป็นประตูไปข้างล่างเดี๋ยวไปตรงนั้นก่อน perhaps the next symbol is hidden somewhere. Hello สวัสดีคุณบอสพี thank you for the follow ค่ะ โอ้ว้าว นั่นอะไรวะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรีคอตตาที่เกมหลักเป็นไฟนอลเกมรองเป็นเอเปกล่าสุดเกมรองจะกลายเป็นฮอกวอตส์เลกาซี่แล้ว Not a headless skeleton เอ in อก็ sight. ถูกนะเกมรองเป็น But ฮ I อก may วอ as ตส์ well เล help กาซี myself แล้ว to เกมหลัก this. คือเกมหลักเป็นเอปิก ก็เย่แล้วฮัลโหล เธอ alert ไม่ขึ้นเลย แล้วไม่ขึ้นเหรอ คนที่ ทำไม ดังเป็นโมเดเลเตอร์บัตรไม่บอกทางแชทบอกออกไลน์เลยว่าอยู่บนเตียง โอ้ยไม่เป็นไร คือสิ่งที่กูงงก็คือกูนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนาน ไม่มีใครบอกกูฮัลโหล จริงเก็บขอบขวาโมเดลดิ ฮะ สีด
เอ๊ะมีขอบอีกแล้วเหรอฉันเพิ่งเก็บไปเองนี่ช่วยโอเค เพิ่งจัดใหม่เปล่า I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? เอ้ยคลีนว่ะ เอ้ยปกติคือกูไม่ชอบใส่ถุงมือเกมนี้เลยเว้ยถุงมือมันดูแปลกๆอะแต่ถ้ามันแบบถ้ามันเป็นถุงมือข้างมือก็กูใส่ก็ได้วะ ไหนดูสิอ๋อมันเป็นแบบถุงมือนิ้วกุดนี่คือฉันไม่ชอบใส่ถุงมืออะอ๋อแต่คือแบบสแตทเกมนี้แม่งเสือกขึ้นกับไอ้นี่กับของใช่ไหมเสือกขึ้นอยู่กับของคือแบบคือฉันอะไม่อยากใส่แว่นเว้ยใส่แว่นแล้วดูโง่มากอะเดี๋ยวปกติเขาใส่แว่นแล้วดูเนิร์ดไม่ใช่ดูฉลาดอะไรเงี้ยดูโง่มากอะมันเป็นแว่นนักผจญภัยอะแบบแว่นพวกนักบินนะแกเดี๋ยวนะมันต้องวิ่งมาทางนี้ถูกละกูวิ่งมาเปิดกล่องแล้วกูก็ออก Potato, Revelio. อ๋อนั่นไงโอ้ดิตานี่โคตรต้องใช้ไม่บายโนลาโนมอสไปเดอร์โน thank you เปิดแล้วเกมนี้คือแบบเต็ม10อะกูไม่ดองเหมือนแมนเนตรีเทิร์นแน่นอนแมนเนตมันเก่าเนี่ยแมนเนตคอนโทรมันซัฟเฟอร์ไปอะเล่นนานๆแล้วขึ้นใส่มันหมุนเยอะตีเร็วด้วยมันหมุนแบบไม่ให้เราหมุนเองด้วยอะแมนเนตบางทีอะล็อกมันต้องมันล็อกอะแล้วคือเวลามอนโดดไปโดดมานี่ฉันแบบแย่เปิดแม่งทุกกล่อง I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Revelio. Oh. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Accio. กล่อง Not a heavy skeleton in sight, but I may as well help myself to this. Incendio! An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave.
โอ้ยกูเกลียดแมงมุมโอ้ยเก็บโอ้ตายหมดอ่ะ That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Leviosa! Incendio! เอ๊ะไปไม่ได้เหรอเหมือนจะไปไม่ได้ เห็นแล้วก็แบบอีจัสเมคเซนอะ อะไรนะ อะไรไม่เมคเซนนะเชน ไอคือในจอเธอมันดีเลย์นิดนึงใช่ป่ะแล้วแบบเมื่อกี้อะไอตรงที่แบบที่เธอถามว่ามันไปไม่ได้แหละไอที่มันเป็นเสาพังลงมาอะรูอันโทนี่เอาอะไรมาผ่านไม่ได้ ก็แบบว่าเฮ้ยโอ้ my god จะได้กลับมาใส่เสื้อนักเรียนอีกครั้งอ๋อขอบคุณค่ะฉันไปทางนั้นมาแล้วใช่ป่ะฉันไปทางนั้นมาอย่างวะยังไม่รู้โอ้ฉันจะเผาเครือญาติแกทิ้งให้หมดเลยพวกมันหมดจะเผาเครือญาติแกทิ้งให้หมดไอ้พวกมันแม่งเอ้ยcollectible เหรอในชาเลนจ์Not a headless skeleton in sight, but I may as well help myself to this. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? ไอเทมเซตสไปเดอร์สเลเยอร์ว่ะว้าวในเจ้าบู นี่จะบุดีสิมันจะเป็น แต่ฉันว่าคอมแบทสนุกนะเกมเนี้ยฉันชอบมากเลยทำไมทางแยกมันเยอะจังวะเอาอีกละRevelio. Revelio. เอ๊ะ Revelio.
I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Not a headless skeleton in sight, but I may as well help myself to this. Revelio.อ๋อ มันเชื่อมกัน โอเค There it is. The bridge. เซฟก่อน คิด กูจะโดนเต็มดุปะวะ ไม่เหลือวะ เมื่อคืนกูขอแล้วนะ More spiders. These can't be what the headed Richard Jackdaw.พ่อมันมาโอ้โห มันดึงไม่ได้โดยตัวใหญ่อ่ะ โอ้กดโอ้ต้องเผา ได้เลยพี่ ได้เลยครับพี่เผาใช่ไหม โอ๊ยกลัวตีผิดตัว Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. หัวใจน้อยๆของฉัน Revelio. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? ต้องทิ้งเกี่ยวอ่ะ อ๋อ เผื่อต้องสู้บอสไฟท์ I'll need to look around for the symbol.
Revelio. อ๋อโอเคI must be getting closer to Jackdaw's remains. And those pages. โอ้ my god กูรู้เลยอะไรฆ่าแจ็คดอไม่งอแงแหละมีอะไรให้ใส่ฉันใส่ตอนนี้บอสไฟท์แน่นอนแกดูสิชีตเขายืนกันเป็นแบบสามพี่น้องมาก ลานมันกว้างๆเนาะ ลานมันกว้างๆเนาะ There's Jackdaw, ไม่รู้ looking เล dead ย as อะ ever. กูไม่รู้เลยอ่ะ Might it happen again? ขอโทษนะคะ แต่ว่า ขอเปิดกล่องก่อน โอ้ยเกียร์เตะของเต็มตรงนี้น่าจะขายของทิ้งไปก่อนนั้นโอ้ยเกียร์เกียร์สล็อตเต็ม นี่ไงพีแพ้ให้สุดๆแล้วนะ คือแบบ ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่าเป็นบอสไฟ ของให้เยอะแปลกๆนะ กูไม่รู้เลย ก่อนหน้านี้ก็เหมือนกัน ไอ้ตรงแบบระหว่างทางมานี่คือแบบให้โพชั่นเยอะมากอะไม่รู้เลย กูไม่รู้เลย Here it is. The map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond ไม่ this อยากไปเรียน room? แล้วอยากนอนดูเพื่อน โอ้โหเพื่อนแกดูมันนะ โอ้โห เย้ยืนบอยเลยยืนโยโย่เลย Eliana thought to disarm the nukes. ดีนะมันไม่มีแบบคำจำกัดของคำว่าเล็กในเกมเนี่ย ไกลแค่ไหนก็ได้ ไกลแค่ไหนก็ยิงอ่ะ ของที่ล็อกโดน กูเก็บมันติไว้ใช้กับพวกมึงเลยแหละ กูขอบอก โอ้เดี๋ยว Revelio. เกือบตาย What's happening? เกือบตาย เ
Ancient Magic ครับ In Gringotts and the restricted section. Where am I? Oh no. The room's starting to flood. How am I being protected? What sort of magic is this? ว้าวพวกเราเป็นผู้ถูกเลือกหรือเปล่านะ I can only hope this magic protects me until I'm able to make my เหลือ way รอด out เล of ย here. นะ What is this place? ว้าว คืองี้นะ ในฐานะที่ฉันเล่นวิดีโอเกมมานานนะ กูไม่ชอบเลยเวลาห้องมันไปห้องโถงใหญ่ๆอะ ไม่ปลอดภัย I don't feel safe อะไม่ตามนดูง่าวมาก หรือว่าจริงๆแล้ว3 อันก่อนหน้านี้ไม่เป็นน้ำจิ้มมาถึง ห้อง4 ห้อง อ๋อ เป็นรูปภาพเหรอ ว้าว Can it be? อ๋อ รูปภาพ4 ภาพ It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same Hello, age Dove. that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and Hello, Dove. I'm might still I awake, presume yes. you share our ability? To see traces of ancient magic. Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book I with need me, to go. sir. See you in That is unfortunate. I'm afraid we must pause our อย่าลืม conversation บอกตัวเองด้วยนะ until ว่า you เสร็จคน return ไหนแล้ว with ไป the โด book. นเนี่ยอย่าหาต่อ โอ เฟ เค ซเรื่อยๆนะ The There were- statues and what? carvings in the house on the เข้าใจ cliffside. ว่ามันสนุกแต่ว่า Those are of you. นอนบ้าง Are you a seer? I am. เล่น Did you know ยาว that I ๆสุ would ข be ภาพ here? ดีอยู่นะ I cannot say more at present, Okay, just gonna except to say that your presence here does not entirely surprise me. ใบแบก I'm a bit confused, sir. Why is this room called the map chamber? I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal. Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. One talent point each time you increase your map level. Talent point. ว้าว เชี่ย อะไรเนี่ย อืม อ
ดาร์กอาร์ตนี่มีอะไรบ้างอ๋อว้าวอันที่หนึ่งอันนี้แปลว่าต้องเซตเป็นศัตรูไปไฟล์แล้วก็อันนี้เซตเป็นรูมอสโอเคแล้วถ้าฉันจะกลับมาที่นี่อ่ะอ๋อมันต้องอัน exit ผ่านข้างบนได้เฮ้ยก็ได้เล่นถึงยันหวานจริงๆเฮ้ยเธอคิดมากถ้าใครฟ้องติมนะI found the pages and the map chamber. Why would I need the book? How nice to see you, my love. ฉันต้องทำยังไงกับพวกแกเนี่ยโอ้Lumos. รูมอสไม่ได้เหรอ โอ้ยไม่รู้ต้องทำยังไงที่อยู่ที่ไหนเนี่ยใต้ฮอกวอตส์เหรอแมปเชมเบอร์ I'm back at Hogwarts. I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. Rebellion. เอ๊ะไปทางนั้นไม่ได้ขึ้นนี่เหรอไม่ฉันเพิ่งมาจากทางนี้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ส่วนไหนของฮอกวอตส์วะ Rebellion. โอ้ What do you want? It was an accident. Turn off the ashes Rebellion. ฉันอยู่ที่ใด
เมลินอ๋อเมอร์ลินเราเห็นแต่ช่องอื่นเขาใส่ชุดสกินเดลักกันอะเอ๊ะมันใส่ยังไงอะอยู่ในเอาโพสหรองั้นเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูในสตรีมแป๊บอยู่ในไหนล่ะมันต้องเอายังไงล่ะคุณเซตติ้งเหรอทำยังไงอะคุณโทริเขาไม่เห็นมีให้หยิบเลยนะแต่เพราะเรายังเลเวลน้อยอยู่อะแบบเรายังทำเควสไม่ถึงหรือเปล่าไม่รู้ช่องที่ดูเป็นญี่ปุ่นด้วยงั้นเดี๋ยวเรา Google แป๊บหนึ่งอ๋อนี่ไง อ๋อ ต้องทำเควสก่อน ต้องทำเควสถึงเลเวล17หรอ อืม แป๊บนึงนะ อ๋อ นี่ไง มันเปลี่ยนได้เหรอ ว้าว ทำไมฉันเพิ่งรู้อ๋อนี่ไง อันนี้ของสกินปะโอ้ยแต่เราไม่ชอบวันนี้เลยอะเพราะถึงที่ยืนคุยรูปภาพเหมือนคุณเลย อ๋อ นี่ไง ได้แล้วอ่ะแต่เราไม่ค่อยชอบวันนี้เท่าไหร่แฮะอ๋อใส่เป็นเขาใส่เป็นชุดธรรมดาแล้วกันนะ ชุดนี้ ยังอยากดูเป็นชุดนักเรียนอยู่น่ะอ๋อมันเปลี่ยนแกมมัวแบบนี้ได้ แต่ชุดข้างในนี่คือเต็ม10จ้ามันไม่มีกระโปรงสั้นบ้างเหรอไม่มีเนาะนั่นก็บ่นมาตั้งนานอ๋อมีเมอร์เมดด้วย เย้ หน้าตาดีเหมือนเดิมแล้ว ถ้ามันคอสีแดง เย้กลับเป็นเด็กหน้าตาดีเหมือนเดิมแล้วกระโปรงสั้นชุดนักเรียนรอมอดไม่ค่อยอยากมอดเกมแบบนี้เท่าไหร่เลยแฮะ คอม กลัวว่าคอมจะไม่แข็งแรงพอจังกุญแจ
อันนี้ assignment เอ่อโฟกัสโพชั่นแม็กซิม่าเอนดารัสโพชั่นถ้าว้าไปเดี๋ยวนะว้าไปห้องไอ้นี่ก่อนว้าไปลงImagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. เก็บได้แล้วดิตานี่ลีฟแล้วก็ไปห้องโพชั่นคลาสรูมแอชวินเดอร์เอ็กเหรอต้องไปทำไม่นี่ก่อนต้องไปฮอกส์มีดก่อนไปฮอกมีดร้านโพชั่นอันนี้ป่ะเจเจปิปปินDoes it get any more cozy than Hogsmeade? นั้นปิปปิ้นน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงปิปปิ้นโอ้ยขอโทษค่ะ Come on in. Healing potions are a speciality here, should you need any. เป็นพันเลยเหรอ A ลุงจะ wise ขูดเลือ decision. ดขูดเนื้อ Thank เกิน you. ไปหรือเปล่าเมื่อกี้อะไรนะแม็กซิม่าแล้วก็ทันเดอร์บลูปะเอานี่มาด้วยเอานี่มาด้วยมันขายทีละอันเหรอลุงพอรู้ว่ามันเปลี่ยนสกินได้นะหนูขายทิ้งหมดเลยค่ะของส่วนมากก็น่าจะมีแล้วมั่ง I hope to see you เรา again. ใช้ที่นี่ Farewell ทำ for ไอ้นี่ now. ได้ปะ Revelio. เราขอยืมอันนี้ใช้ได้ปะไม่ได้เหรอ ปิ้งใจร้ายว่ะกดว่างกันเลย
โอ้อาจารย์ไม่ให้เข้าแล้วอ่ะชิแม็กซิม่าเอนโดรัสโฟกัส That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still. I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. He probably had a good chuckle after we left. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise. Fewer explosions. โอ้เสร็จแล้วเหรอเร็วจังแม็กซิม่าป่ะที่ต้องทำกับโฟกัสฟลักวีดสเต็มจะหาจากไหนได้นี่สวัสดีค่ะอาจารย์ Sir, why do I need to complete these tasks again? Professor Weasley has asked that we all contribute extra time to help you catch up to your peers. And before I teach you to pulso, I must know that you are prepared to handle it. Revelio. Block Sweet Stem จะไปหาจากไหนได้เนี่ยHandy resource indeed. Your I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Is everything all right? Yes. I'm sorry. I'm Nellie, by the way. I'm just so The what keys? The rumor is that a former headmistress, Professor Mole, conjured them. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Surely you'll be trying to complete the challenge as well. I've tried, and I can't even get past the first cabinets. Perhaps you'll have better luck. I'd love to know what's in the cabinets. Why would Professor Mole conjure flying keys? What I heard is that it had something to do with keeping Peeves out of things. But that may or may not be true. He's a poltergeist. I thought they could go almost anywhere. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one. I hope you follow a few keys at least. If you manage to open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. Zenobia Gobstone ยากจังขึ้นไปนู่นเลยเหรอโอ้
นขึ้นไปกี่รอบแล้วนั่นน่ะI could test you. Oh, that would be incredible. If you're sure. I'll be tested too. You already know the dates of everything. It hasn't even happened yet. Good to stay in top form. Then I shall test you both at the same time. What? Why? How nice to see you, my young friend. It was Albert Booth. No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight, fight! It's a bold attack! Was the Minister a boot or the Minister a flack? Stop it, Peeves! You'll get us in trouble! In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot, and he says it's a flack. Peeves! Enough! You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in trouble with Professor Black. เราสังเกตไอ้ผีนั่นจริงเลยเลวิโอซ่ายำโอ้อยู่ข้างล่างแหละโอ้ว้าว Oh, there's more? You shitting me? Revelio.เดี๋ยวหน่อยไม่มีอะไรเหรอใครอะไรเหรอคะคุณพี่ใครถ้าจิตใจเราอิ่มอะเราก็ไม่หิวอะไรเงี้ยเคยได้ยินปะAstronomy You Tower can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Revelio. นี่หรอจานแน่นอนยัง แน่นอนยังไม่ช่วยได้กินข้าวยังคุณน้อง คุณพี่ยังเลยค่ะ A Daedalian key. Wonder where it might lead me. Revelio. ไหนวะอ๋อนั่นน่ะเหรอ There's the cabinet. How do I get this key in there? โอ้เอางี้เลยเหรอโอ้โห Excellent. yes เริ่มอ่านแชทบนมือแล้วสงสัยได้ใกล้นอน Perhaps Nellie knows what it means. I've always said that travel. ไม่ได้ง่วงนะ ไม่ต้องห่วงเราสบายดีเราไม่ได้ติดเกมแต่อย่างใดโลกจังเลย
Revelio. โอ้ยผีเชี่ยตกใจหมดว้าวว้าววิวดีถ้าขึ้นไปข้างบนสุดล่ะงั้นว้าว Enchanted Telescope โอ้อ๋อมีทางลงทางนี้ด้วยอะไรอ่ะIncendio. 8 ชั่วโมง แบบเดียว ไม่ได้เล่นนานขนาดนั้นคุณเราก็ไม่ได้เล่นนานขนาดนั้นนะงึม ถ้าเอาให้คุ้มใช่ปะให้อันนี้1,800แน่คนดูที่น่ารักช่วยกันโดเนทให้เรามาต้องเล่นให้คุ้มอ่ะไม่คุ้มไม่ได้เปล่ามันเล่นได้หลายคนเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้เล่นได้คนเดียวเท่าที่รู้สึกนะน่าจะเป็นเกมเนื้อเรื่องได้คนเดียวแต่ว่าในอนาคตอะไม่รู้ว่าจะมี PVP หรืออะไรอย่างงี้ไหมนะ Were you able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nellie. I managed to get a Daedalian key into its lock. Brilliant. What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like some sort of house token. I bet it unlocks house chests. I call them house chests. I've seen the one in Gryffindor and heard they're also in the other common rooms as well. Keep an eye out. I do hope you continue on. For so much effort, the prize must be something grand. ทำไมฉันรู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ something grand อะกลับไปห้อง common room ของบ้านฮับวางเวงเลยไม่นะ คือแบบแค่นี้ก็สนุกแล้ว จริงเกมบางเกมแบบเล่นไปเรื่อยๆเองก็สนุกนะ แต่ถ้าอยากได้เกมเล่นหลายคนแล้วก็สนใจ Final Fantasy 14ไหมคะถ้าแควร์อินนี่ควรจ่ายกันแมปใหญ่ปะคิดว่าใหญ่นะณตอนนี้อ่ะเท่าที่เรารู้สึกได้คือเนี่ยดูแมปดิอย่างกว้างเลยนะนี่แต่ฉันต้องไปทำกว้างใช้ได้อยู่นะ I should see this through and find the Hufflepuff house chest.เอ้าอยู่ข้างล่างหรอกเหรอโอ้กล่องบ้าน This must be my house chest. Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. โอ้โห16 อัน อันนี้ไปไหนเนี่ยฉันไม่เคยมาทางนี้มาก่อนเลยอ๋อห้องนอนใช่ห้องเราเหรอไม่ใช่ปะนี่ไม่ใช่ห้องเราถ้าจำไม่ผิดอะมีแต่คนบอกว่าห้องคอมมอนรูมบ้านเลเวนคอร์คือสวยมาก
ารมณ์เหมือนเล่นบูลลี่เลย อย่างนั้นเหรอ เราไม่ได้เล่นน่ะสนุกไหมเกมนั้น แต่เคยเห็นแบบ YouTube อะไรอย่างนี้เล่นอยู่นะอ๋อที่ยังมีกล่องที่ฉันยังไม่เปิด Revelio. โอ้ยประตูปิดได้ไหม I do wish I had a bigger trunk though. Beautification potion. I shan't tell. Certainly suits you. นี่ห้องเราจะไม่ผิด แต่เกมนี้คงมีอะไรอยู่ในโรงเรียนเหมือนกันเกมนี้คงมีอะไรเยอะกว่าแน่ๆนั่นสินะฮึบไม่รู้ว่าจำเป็นจะต้องใช้ไหมฮะ Increase spell length of Revelo โอ้ Basic Cast Evasion Absorption Enemy Stupefy อันนี้ Potionอยากได้ โอ้ my god โอ้เดี๋ยวอมไว้ก่อนแล้วกัน โอ้ต้องไปฮอกสมิธต้องไปซื้อของตรงนั้น Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Hmm. น่าจะต้องซื้อที่ร้านนี้ สวัสดีนิฟ Hello. อ๋อไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาดูกันก่อนว่าแกที่เราได้มานั้น มันดีกว่าที่เราใส่อยู่หรือเปล่า ดีกว่าจริงด้วย Let me guess. You're after something fresh. ไอ้พวกนี้ก็ไปเลยลุงเอา You have a good head for business, haven't you? ค่ะฟักวีดนอตการ์ดฟักวีดสเต็ม Now, you let me know if there's anything else I can help you with. ฟักวีดนอตกราสอันนี้แล้วก็อันนี้
โอ้แพง No one can say I don't keep a stacked shelf. เชื่อฉันจะมีตังค์พอซื้อไม้กวาดไหมเนี่ยชัวร์ละเอ๊ะไม่เป็นไรหรอกมั้งโต300 ล้านเปอร์เซ็นต์ว้าวเดี๋ยวรู้แหละว่าอัปเกรดสกิลไปอีกแต่ว่าว้าวไอแอมคนเท่ว้าวกับฮอกวอตส์แป๊บไปห้องเรียนHandy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. เราสามารถมีกระถางเพิ่มขึ้นได้ไหมอ่ะหรือเรามีได้แค่กระถางเดียวมีกระถางเพิ่มได้ไหมจ้าจานคะหนูอยากได้กระถางเพิ่มหนูหลุดของในนี้ไปหมดแล้วเดี๋ยวหนูโปกคืนให้นะทำไงดีอ่ะอยากได้กระถางเพิ่มอ่ะเราจะทำกระถางเพิ่มได้ไหมอ่ะจานคะหนูอยากได้กระถางเพิ่มค่ะแต่หนูต้องเรียนมากกว่านี้ค่ะพัตติ้งเทเบิลDivination Classroom Potion Classroom 'Oh, there was something else too. A dash of powdered bat spleen, I think. โฟกัสโพทัน Revelio. Maxima โอ้โหตัวอะไรนี่ฉันไม่คิดว่าฉันจะแบบ literally กลายเป็นแบบคนหินอะ
Excellent. สวัสดีอาจารย์พี่โกยเราสลีปอยู่ติดเกมอ่ะเพื่อนดูแบมากขี่ไม่ไหวนะครับยังขี่ไม่ได้เลยทำเควสอยู่เอางี้ถ้าฉันแบบได้เมาส์แล้วฉันบินได้เมื่อไหร่ฉันจะไปนอนโอเคไอ้ฟ้องอาซามินะเต็มที่เลยค่ะฟ้องอาซามิเอาเลยมันจะทำอะไรฉันได้แค่กะในจุดยืนในบ่วงโซ่อาหารนะคะกะอาซามิคือยืนอยู่ข้างๆแกอาหารไปทางซ้ายก็คืออยู่ใกล้ๆกันเลยเพื่อน How are your assignments coming along? I completed your assignments, Professor. Good. You should be ready to learn Depulso. Let's see what you can do. เดพาโซ Concentrate. Do not let your mind wander. อีพาโซปิ้วได้วิ่งเควสหลักไหมครับ You've got it now. If you'd like to practice, and I think you should, perhaps. ก็ได้อยู่บ้างนะเอ็กซ์ปาเรียมุด Not to go flinging your classmates about the halls. ทันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ทาเลนนี่สเปลนี่เปาโซ่อ๋อเอาได้ไงฮะหลักๆต้องใช้นี่แหละนะอู้ขอโทษค่ะเควสหลักเหรอเควสหลัก That's the last How time nice I to have a see you, potion my idea. young friend. เควสหลักเหรอต้องไปทำที่ไหนนี่อ๋อดูเหมือนว่าถ้าวิ่งไปจะใกล้ที่สุดแฮะวิ่งไปก็ได้อ๋อมีคนทำเควสข้างบนด้วยเควส Oh dear. Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, Wow. by the way. And I'm afraid everything's not all สวัส right. ดี I เขา may อ be ยู่ in บ้า a น spot บ้าน of เหลือง trouble อ with ยู่ the บ้านเฮา librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. เล่นมาแล้ว8 ชั่ว But โม I ง must เหรอ have confused the Latin ฉัน word เล่น for ไม่ถึง feather 8 with ชั่วโมง bird in แต่ my ว่าชั่วโมง incantation. แรกๆอะ Because when I ฉันนั่ง opened คุย my กับคน bag ดู just ก่ now อน in the เพราะเกมมัน library, ไม่ยอม I อัปเด literally ตให้ took เสร็จอะ flight. โกะคือลงข้างทางเดี๋ยวไปปั่นเควส ต้องทำใจนะ That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself. Except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around. So she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. I suppose I could help. Oh, I'd very much appreciate if you could collect them and bring them. นี่อะไรอ่ะ อ๋อ Incendio.
เราอยู่อัสกาบันเอ้ยเราเพิ่งจบอัสกาบันมาแป๊บเดียวเองสนุกนะสนุกนะ I'm going to have to use Accio to get to those books. Accio! Got it. Only 4 more to go. Reading can be as magical as any spell. Why can't students see that? ก็ป้าหน้าบูดขนาดนี้เขาก็ไม่ค่อยอยากมาหาป้าไม่หลักโล I've always said that travel broadens the mind. ต้องขึ้นไปหาข้างบนเหรออ๋อ This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. ฮ่าฮ่าแล้วเราก็ไปอ่านไดอารี่เขาเลยอะนะสุดยอดเลยตัวฉันขึ้นไปเลยกันแล้วมีอีกไหมมีหนังสือยังไงโอ้ยป้าปล่อยหนูไปเถอะอีกเล่มอยู่ไหนอ่ะนี่ไง That's the last book. Now to take them back to Cressida. เราอยู่ต่อเลยก่อนโมไม่ต้องไปอยู่หรอกฮอกวอตส์ไปคุกเลย ใช่เหรอ ได้ด้วยเหรอตรงนี้มีของคาบิเนตอยู่นี่อันหนึ่งมีกล่องด้วยเข้ามาได้อย่างนี้เลยเหรอมันเป็น restricted section ไม่ใช่เหรอนั่นมันกุญแจดันตะเลียนนี่หว่าวันนี้ Reading can be as magical as any spell. Why can't students see that? เก็บบันไดวนเฮลป์เข้าใจนะนี่แกดูวิธีการใส่กุญแจเข้าไปในรูนะเฉียแป๊บหนึ่งตบแม่งเลยเรียบร้อย Complete the tasks I've given you, and then meet me in my classroom to learn Defindo, the severing charm. It's typically used to cut an object, but can be a powerful weapon when needed. เพราะว่าเขาเรียนช้ามา5 ปีก็เลยโดนสั่งงานเพิ่มยังไม่มีขีดจำกัดงั้นน่ะเหรอก็เข้าใจได้อยู่หรอกนะถ้าประตูเปิดได้ก็คือเปิดได้ปะใช่ Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. I'll happily take the heavy lot. Here you are. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. ขอโทษนะฉันอ่านไปแล้วไดอารี่เธอมี FPS ตกบ้างไหมยังไม่มีเลย It's a relief to เดี๋ยว finally อีก have กะ an แก answer ทำนี้ as กับ to ฉัน why ได้อย่าง that ไร portrait was empty. ฉันคิดว่านี่จะเป็นการไลฟ์ที่นานที่สุดของฉันแล้วมั้งฉันไม่เคยไลฟ์นานขนาดนี้มาก่อนเลย
ขอแบบขอเควสย่อยเดี๋ยวค่อยทำได้ไหมขอไปเรียนก่อน ไปเรียนวิชาบิน ฉันจะบินได้ยัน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 ใหญ่แน่จริงตัวยืดไปกินน้ำไปด้วยสิโอ้สำลักพอดีพี่โกจะไปแม่มด Everybody grab a broom and we shall get started. Yeah! Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up! Up! Up, you stupid ratty school broom! Up! One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. ไม่ได้ใช้ไม้กวาด Good. พอเข้า Now, เควสเลย for your first ไม่ได้ lesson, เข้า fly นะ through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. โอ้ยากใช้ได้อยู่นะ Wish I had my own broom. This is brilliant. Good grip. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. What a view! Hello! Nice day for a flight! That wasn't too bad. โอ้ขี่ยากมากจ้า Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year.